Ятӏонэрэшъхь. Арышъ, шъугу хэзгъэкӏынэу шъуадэжь джыри зэ сыкъэмыкӏожьынэу тесыубытагъ. Сыда пӏомэ сэ шъугу хэзгъэкӏымэ, шъо зыгу хэзгъэкӏыхэрэм нэмыкӏэу сызыгъэгушӏонэу хэта къэнэжьырэр? Шъо сызгъэгушӏон фаехэм сыкъызыкӏокӏэ сыгу хэшъумыгъэкӏынэу ары зэрэстхыгъэм фэдэу къызфышъуфэстхыгъэр. ӏофэу сэ сызыгъэгушӏорэм шъо зэкӏэ шъузэригъэгушӏорэм сицыхьэ телъ. Сыда пӏомэ гузэжъогъушхорэ гумэкӏыгъошхорэ сиӏэу сыгъэуи къышъуфэстхыгъ. Шъугу хэзгъэкӏынэу арэп къызфэстхыгъэр шӏулъэгъуныгъэшхоу къышъусиӏэр шъозгъэшӏэнэу ары нахь. Паул ыгу хэзгъэкӏыгъэм зэрэфигъэгъугъэр. Зыгорэм нэмыкӏ горэм ыгу хигъэкӏыгъэмэ, зыгу хигъэкӏыгъэр сэрэп, есымыгъэлыенэу шъо зэкӏэми гухэкӏыныгъэ ӏахьэ къышъуфэхъугъ. Шъуащыщэу нахьыбэмэ ащ фэдэ цӏыфым а къинэу тешъулъхьагъэр икъущт. Арышъ, гухэкӏыныгъэшхом а цӏыфыр ымыгъэкӏодыным пае, ащ фэжъугъэгъун ыкӏи жъугъэгушхон фае. Арэущтэу зэрэщытым пае, шъуишӏулъэгъуныгъэ шъыпкъэу ежъугъэлъэгъунэу сышъолъэӏу. Сыкъызфэтхагъэр шъуишъыпкъагъэ зынэсырэр згъэунэфынэуи, сыд щыщымкӏи шъукъысфэӏорышӏэу шъущытмэ зэзгъэшӏэнэуи ары. Шъо зыфэжъугъэгъурэ цӏыфым сэри фэсэгъэгъу. ӏофэу згъэгъурэр згъэгъун ӏоф щыӏагъэмэ, сишӏуагъэ шъозгъэкӏыным пае, Христос ыпашъхьэ щызгъэгъугъ, шэйтаным тыкъимыгъэпцӏэным пае, сыда пӏомэ ащ игухэлъхэр тэ тымышӏэу щытэп. Троадэ къалэм Паул гумэкӏыныгъэу зыщыӏукӏагъэр. Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур згъэӏунэу Троадэ къалэм сызэкӏом, Зиусхьаным зы пчъэ къысфызэӏуихыгъэ пэтми, гупсэфыгъо сиӏагъэп, сыда пӏомэ сшы Тит ащ щызгъотыгъэп. Арэущтэу сшыхэм аӏапэ сыубытыжьи, Македоние хэкум сыкӏонэу гъогум сытехьажьыгъ. Христос текӏоныгъэр къызэрэтигъэхьырэр. Тхьэм щытхъушхор ий. Христос тыгухэм арылъэу Тхьэм текӏоныгъэр къытегъэхьы зэпыт. Тэ ӏофэу тшӏэрэмкӏи Христос ехьылӏэгъэ къэбарэу мэ ӏэшӏум фэдэр тыдэкӏи цӏыфхэм ахегъахьэ. Сыда пӏомэ цӏыфхэу мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьхэрэми, цӏыфхэу кӏодыпӏэм игъогу тетхэми тахэтэу тэ тызфэдэр Христос уцэу мэ ӏэшӏу къызпихэу Тхьэм ыпашъхьэ рихьылӏэрэр ары. Зы цӏыф горэхэм алъэныкъокӏи лӏэныгъэ къызхэкӏырэ мэ ӏаем тыфэд, адрэ цӏыфхэм алъэныкъокӏи щыӏэныгъэ къызхэкӏырэ мэ ӏэшӏум тыфэд. Ащ фэдэ ӏоф ыгъэцэкӏэнэу хэта зылъэкӏыщтыр? Сыда пӏомэ цӏыфыбэу Тхьэм игущыӏэхэр зэӏэзгъахьэхэрэм тафэдэп. Арэущтэу мыхъоу, Христос тыгухэм арылъэу шъыпкъагъэ тиӏэу Тхьэм тырилӏыкӏошъ, ежьым ыпашъхьэ игущыӏэхэр тэгъэӏух. Ящэнэрэшъхь. Зэзэгъыныгъакӏэм икъэбар цӏыфхэм ятэгъашӏэ. Тыщытхъужьынэу джыри зэ къэтыубла? Хьауми зыгорэм къышъуфитхыгъэу е шъо шъутхыгъэу къытщытхъурэ тхылъ горэ тищыкӏагъа, цӏыф заулэмэ зэрящыкӏагъэм фэдэу? Шъо къытщытхъурэ тхылъым шъуфэд, ар тыгухэм арытхагъэу щыт. Цӏыф пстэуми а тхылъыр ашӏэн ыкӏи еджэнхэ алъэкӏыщт. Тиӏоф шӏугъэу къыхэкӏыгъэу Христос ытхыгъэ тхылъым фэдэу шъузэрэщытыр къэжъугъэлъагъо. А тхылъыр къамзый мэрчэпкӏэ тхыгъэп, щыӏэныгъэ къытэзытырэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэкӏэ тхыгъэ нахь. Мыжъобгъухэми атетхагъэу щытэп, цӏыфхэм агухэм арытхагъэу щыт нахь. Христос Тхьэм тызэрэщигъэгугъырэм пае арэущтэу тэӏо. Тэр-тэрэу тилъэкӏыныгъэ зыгорэ къэтыугупшысын тлъэкӏэу тӏорэп, ау лъэкӏыныгъэ къытэзытырэр Тхьэр ары. Ащ зэзэгъыныгъакӏэм тыфэлэжьэнэу лъэкӏыныгъэ къытитыгъ. А зэзэгъыныгъэр гущыӏэ тхыгъэхэм атет зэзэгъыныгъэу щытэп, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏырэ зэзэгъыныгъэу щыт нахь, сыда пӏомэ гущыӏэ тхыгъэм егъалӏэ, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къегъэпсэужьы. Хьарыфхэмкӏэ мыжъобгъухэм атетхэгъэ Тэурат хабзэм ӏофэу ышӏагъэм лӏэныгъэ цӏыфхэм къафигъэкӏонэу арыгъэ пэтми, щытхъушхо иӏэу къэкӏуагъ. Арэущтэу пегъымбар Мусэ ынэгу нэфынэшхоу кӏэтыр текӏыжьэу щытыгъэ пэтми, израиль цӏыфхэр ынэгу еплъынхэ алъэкӏыщтыгъэп. Арэущтэу зэрэщытым пае, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ӏофэу ышӏэрэм ащ нахьи нахь щытхъушхо иӏэн фаеба? Тэурат хабзэу цӏыфхэр зыгъэмысэрэм ӏофэу ышӏагъэм щытхъушхо иӏагъэмэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу цӏыфхэм Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зыгъэхъурэм ӏофэу ышӏэрэм ащ нахьи бэкӏэ нахь щытхъушхо иӏэн фае. Сыда пӏомэ Тэурат хабзэу щытхъушхо иӏэу щытыгъэм щытхъу зи имыӏэжьэу къэнэ, ыужкӏэ къэкӏогъэ къэбарышӏоу нахь щытхъушхо зиӏэм фэбгъадэмэ. Тэурат хабзэу кӏодыжьыщтыгъэм щытхъушхо иӏагъэмэ, къэбарышӏоу мыкӏодэу къэнэжьырэм ащ нахьи бэкӏэ нахь щытхъушхо иӏэн фае. Арышъ, ащ фэдэ щыгугъыныгъэр зэрэтиӏэм пае, тыгушхоу тыкъэгущыӏэ. Пегъымбар Мусэ зэрэзекӏуагъэм фэдэу тызекӏорэп. Израил цӏыфхэм ащ ынэгу кӏэт нэфынэшхор зэрэкӏодырэр амылъэгъуным пае, ынэгу рихъуагъ. Яакъылхэр гуркъэхэу хъугъэх. Непэрэ мафэм нэсы пэсэрэ зэзэгъыныгъэм итхылъхэм зяджэхэкӏэ, яакъылхэр ихъуагъэхэу къэнэх, сыда пӏомэ Христос закъор ары а нэкӏурыхъор ӏузыхыжьын зылъэкӏырэр. Израил цӏыфхэр непи пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ зеджэхэкӏэ, агу техъон иӏ. Ау зыгорэм Зиусхьаным зызэрэфигъазэу а техъуагъэр техыгъэ мэхъу. Зиусхьаныр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары. Ар зыдэщыӏэми шъхьафитыныгъэри щыӏ. Тэ зэкӏэ зынэгу имыхъуагъэу Зиусхьаным ищытхъушхо гъунджэм къызэрищырэм фэдэу еплъыхэрэм нахь щытхъушхо тиӏэ хъу зэпытэу, ежьым фэдэ тыхъоу, зэблэхъугъэу тэхъу зэпыт. Ар зэкӏэри къызхэкӏырэр Зиусхьаным Ыпсэ Лъапӏэ ары. Яплӏэнэрэшъхь, мылъкушхоу ятӏэм хэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэм арылъыр. Арышъ, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ мы ӏофыр тэ тпшъэ къырилъхьагъэшъ, тыгу дгъэкӏодырэп. Гъэбылъыгъэ емыкӏу ӏофхэми зафэдгъазэрэп. Тхьагъэпцӏыгъэкӏэ тызекӏорэп, Тхьэм игущыӏэхэри зэӏэдгъахьэхэрэп. Ау шъыпкъагъэр зэрафэдгъэнафэрэмкӏэ цӏыф пстэуми агухэмкӏэ тызэрадэным Тхьэм ыпашъхьэ тыщыпылъ. Ау къэбарышӏоу дгъэӏурэр мынафэмэ, кӏодыпӏэм игъогу тетхэр ары зыфэмынафэр. Шэйтанэу мы дунаим итхьэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм агухэр нэшъу ышӏыгъэх. Арэущтэу зыфишӏагъэр Христосэу Тхьэм фэдэ къабзэу щытым ищытхъушхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏум инэфынэу ахэмэ къатепсырэр амылъэгъуныр ары. Къэбарэу цӏыфхэм ядгъэӏурэр зэхьылӏагъэр тэрэп, Исус Христос Зиусхьанэу зэрэщытыр ары нахь. Тэри Исус игъогу тызэрэрыкӏорэм пае тыкъышъуфэлажьэ. Сыда пӏомэ шӏункӏыгъэм нэфынэ къыхэрэкӏ ыӏоу зыӏогъэ Тхьэм инэфынэ тыгухэм къаридзагъ. А нэфынэм Тхьэм ищытхъушхоу Христос ынэгу къыхэщырэр зыфэдэр тегъашӏэ. Ау мы мылъкушхор тэ, ятӏэм хэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэм фэдэхэм, тыгухэм арылъэу тиӏ. Арэущтэу зыфэхъугъэр лъэкӏыныгъэшхо зиӏэр Тхьэр арэу, тэрмырэу, нафэу хъуныр ары. Лъэныкъо пстэумкӏи чӏыпӏэ зэжъу тыраубытагъэм фэд, ау тыдэкъузагъэу щытэп. Тшӏэщтыр тшӏахэрэп, ау тыгу дгъэкӏодырэп. Цӏыфхэм къин тагъэщэчы, ау Тхьэм тизакъоу тыкъигъанэрэп. Чӏыгуми тытырадзэ, ау тыкӏодырэп. Тэ тпкъыхэм ахэлъэу Зиусхьан Исус илӏэныгъэ къетэхьакӏ зэпыт, Исус ищыӏэныгъэ тпкъыхэмкӏэ нафэу къэлъэгъоным пае. Сыда пӏомэ тыщыӏэ пэтэу Исус тызэрэфэлажьэрэм пае лӏэныгъэр къытшъхьащыт зэпыт, Исус ищыӏэныгъэ тпкъыхэу лӏэщтхэм зэрахэлъыр нафэу къэлъэгъоным пае. Арэущтэу лӏэныгъэр тэ къытхэлъэу ӏоф ешӏэ, ау щыӏэныгъэр шъо къышъухэлъэу ӏоф ешӏэ. Шӏошъхъуныгъэ сиӏэти, сыкъэгущыӏагъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Ащ фэдэ шӏошъхъуныгъэ тэри тиӏэу тыкъэгущыӏэ, сыда пӏомэ Тхьэу Зиусхьанэу Исус лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэм Исус тыгухэм арылъэу тэри тыкъигъэтэджыжьынышъ, шъо тышъуигъусэу ежьым ыпашъхьэ тызэригъэуцощтыр тэшӏэ. Мыр зэкӏэ зыфэхъурэр ишӏуагъэ шъо къышъокӏыныр ары. Арэущтэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ цӏыф нахьыбэмэ анэс къэс, цӏыф нахьыбэми ищытхъушхо ашӏыщт, илъытэныгъэшхо къагъэлъагъозэ. Тыгу дгъэкӏодырэп. Арышъ, тыгу дгъэкӏодырэп. Тпкъыхэр кӏодыхэ зэпытми, Тхьэм мафэ къэс тыгухэм арылъыр егъэкӏэжь зэпыт. Сыда пӏомэ джы гузэжъогъу макӏэу ыкӏи кӏакоу тызхэтым шӏугъэу къыхэкӏырэр гузэжъогъоу тызхэтым фэмыгъэдэшъун щытхъушхоу мыкӏодыжьыщтыр ары. Арэущтэу цӏыфхэм ӏофэу алъэгъушъухэрэм тяплъырэп, ӏофэу амылъэгъушъухэрэм тяплъы нахь. Сыда пӏомэ ӏофэу алъэгъушъухэрэр кӏодыжьыщтых, ау ӏофэу амылъэгъушъухэрэр мыкӏодыжьхэу къэнэжьыщтых. Ятфэнэрэшъхь. Мы дунаим тызэрэщыпсэурэ чэтэнгъэӏагъэу тпкъы кӏодымэ, Тхьэм къытфишӏэгъэ псэупӏэу ӏэкӏэ мышӏыгъэу мыкӏодыжьын унэ уашъом зэрэщытиӏэщтыр тэшӏэ. Ащ нэсыфэ уашъом щыщ унэм тыщыпсэунэу тыкӏэхъопсэу тыхэщэтыкӏы. Арэущтэу тыфэпагъэу, пцӏанэу тыкъэнэщтэп. Мы тпкъэу чэтэнгъэӏагъэм фэдэм тыщыпсэуфэ, тыхэщэтыкӏы, гузэжъогъуи тыхэт, сыда пӏомэ лӏэн фэе пкъыр дгъэтӏылъынэу тыфэмыеу, уашъом щыщ пкъыр къытхалъхьаным тыфай. Арэущтэу лӏэн фаем ычӏыпӏэ щыӏэныгъэм ыубытыщт. Тхьэр ары мы ӏофым пае тыкъэзгъэхъугъэр, шэсым фэдэу Ыпсэ Лъапӏи тыгухэм къарызылъхьагъэр. Арышъ, сыдигъуи тэгушхо, тпкъи тыщэпсэуфэ, Зиусхьаным тызэрэпэчыжьэр тэшӏэ. Сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэм тетэу тэзекӏо нахь, тлъэгъурэм тетэу тызекӏорэп. Тэгушхо ыкӏи тпкъыхэм тахэкӏынышъ, Зиусхьаным тыригъусэу тыщыӏэныр нахь къатштэщтыгъ. Арышъ, пкъым тыхэлъми тыхэмылъми Зиусхьаным ыгу къызэдгъэӏуным лъэшэу ыуж тит. Сыда пӏомэ тэ зэкӏэми Христос хьыкум къытришӏыхьанэу итӏысыпӏэ лъапӏэ ыпашъхьэ тиуцон фае, мы дунаим хэти щишӏагъэм ифэшъуашэ, шӏугъэми бзэджагъэми ыгъотыжьыным пае. Тхьэм Христос ӏофэу ышӏагъэмкӏэ ежьым тешӏужьыгъэу тызэригъэхъугъэр. Зиусхьаным ищынагъо тыгухэм арылъыныр зыфэдэр зэрэтшӏэрэм пае, цӏыфхэр ащ игъогу тедгъэхьанхэм тыпылъ. Тыгухэм арылъыр Тхьэмкӏэ нафэ, шъори шъугухэмкӏэ тыгухэм арылъыр зэрэшъушӏэрэм сыщэгугъы. Шъуапашъхьэ джыри зэ тызщытхъужьырэп, ау цӏыфхэу зыгухэм арылъым емыплъыхэу зитеплъэкӏэ зыщытхъужьхэрэм зыгорэ яшъудгъэӏоным пае шъутщытхъужьынэу игъо шъуитэгъафэ. Сыда пӏомэ тэ тшъхьэ зэкӏокӏыгъэмэ, ар Тхьэм ищытхъу къэкӏоным пае. Тшъхьэ зэмыкӏокӏыгъэмэ, шъо шъуишӏуагъэ ащ къекӏы. Сыда пӏомэ Христос шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэм тызӏэкӏиубытагъ. Зы нэбгырэ закъо цӏыф пстэуми зэрафэлӏагъэм пае зэкӏэри лӏагъэхэм афэдэу зэрэщытхэм тыщэгугъы. Псэухэр ежьхэм ашъхьэкӏэ зэфэмыпсэухэу, ау ахэмэ апае лӏагъэу, лӏагъэхэми къахэтэджыкӏыжьыгъэм фэпсэунхэм фэшӏ, цӏыф пстэуми апае Христос лӏагъэ. Арышъ, джы щегъэжьагъэу мы дунаим ицӏыфхэр цӏыфхэм зэряплъыхэрэм фэдэу тэ зыми теплъыжьырэп. Арэущтэу зыгорэм Христос теплъыщтыгъэми, джы теплъыжьырэп. Арышъ, Христос зы цӏыф горэм ыгу илъ хъумэ, а цӏыфыр Тхьэм икӏэрыкӏэу къыгъэхъужьыгъ. А цӏыфым ищыӏэкӏэжъ блэкӏыгъ, щыӏэкӏакӏэр ыублагъ. А зэкӏэри Тхьэм ыдэжь къекӏы. Ащ Христос ӏофэу ригъэшӏагъэмкӏэ тешӏужьыгъэу тигъэхъугъ, цӏыфхэр ежьым едгъэшӏужьынхэм иӏофи тэ тпшъэ къырилъхьагъ. Сэ зыфасӏорэр мыры, цӏыфхэм псэкӏод ашӏагъэу щыт пэтми, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ахэр мысэхэу ымылъытэхэзэ, ӏофэу Христос ригъэшӏагъэмкӏэ дунаим ицӏыфхэр ежьым ешӏужьыгъэхэу ыгъэхъугъэх, цӏыфхэр ежьым ешӏужьыгъэхэу зэригъэхъухэрэм икъэбарыри ядгъэӏунэу тэ тпшъэ къырилъхьагъ. Арышъ, тэ Христос тырилӏыкӏох, тыжэкӏэ Тхьэр къышъолъэӏу. Христос ыцӏэкӏэ тышъолъэӏу, Тхьэм шъуешӏужь. Сыда пӏомэ Христосэу псэкӏод зи зымышӏагъэр Тхьэм псэкӏодым икъурмэныпхъэу ышӏыгъ, Христос тыгухэм арылъэу Тхьэм ежьым дэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэным пае. Яхэнэрэшъхь. Тхьэм тыдэлажьэу, Тхьэм ынэшӏу хьаулыеу къышъущифагъэу къычӏэмыкӏыным шъуфэсакъынэу тышъолъэӏу. Сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Игъоу зыслъытэгъэ мафэм сыкъыодэӏугъ, цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьырэ мафэми ӏэпыӏэгъу сыкъыпфэхъугъ. Шъукъэдэӏу! Тхьэм игъоу ылъытэрэ уахътэр джы дэдэр ары, цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызигъэнэжьырэ мафэри джы дэдэр ары. Цӏыфхэм ӏофэу тшӏэрэр ашӏомытэрэзыным пае, зыкӏи цӏыф горэм игъогу зыгъэлъэпаорэ мыжъо тетлъхьанэу тыфаеп. Арэущтэу зэрэщытым пае, Тхьэм тызэрэфэлажьэрэр лъэныкъо пстэумкӏи тэгъэлъагъо. Теубытэныгъэшхо зэрэтиӏэмкӏи, гузэжъогъу тыхэтми, къин тлъэгъуми, гухэкӏ тиӏэми, къытаохэми, хьапсым тычӏадзагъэу тычӏэсми, бырсырышхо тыхафэми, тыулэуми, тичъые щыкӏагъэ фэхъуми, мэлакӏэ тылӏэми, гукъэбзагъэкӏи, шӏэныгъэкӏи, щыӏагъэкӏи, шӏугъэкӏи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тыгухэм зэрарылъымкӏи, пцӏы зыхэмылъ шӏулъэгъуныгъэмкӏи, Тхьэм тызэрэфэлажьэрэр тэгъэлъагъо. Шъыпкъагъэр зэрэтӏорэмкӏи, Тхьэм илъэкӏыныгъэшхокӏи, ӏэ джабгъуми, ӏэ сэмэгуми арылъэу шъыпкъагъэм иӏашэхэмкӏи, цӏыфхэм лъытэныгъэ къытфашӏыми, къытфамышӏыми, ӏэягъэкӏэ къытегущыӏэхэми, къытщытхъужьхэми, Тхьэм тызэрэфэлажьэрэр тэгъэлъагъо. Цӏыфхэр тэгъэгъуащэхэу талъытэ, ау шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэу тыщыт. Цӏыфхэм тамышӏапхъэ фэдэу къытэплъых, ау цӏыф пстэуми ташӏэ. Тылӏагъэ фэдэу къытэплъых, ау мары тыщыӏ. Къин къытыралъхьэ, ау таукӏырэп. Тыгу хагъэкӏы, ау тэгушӏо зэпыт. Тэ тытхьамыкӏ, ау цӏыф бэхэр бай тэшӏых. Зи тимыӏэу къэлъагъо, ау зэкӏэри тиӏ. Шъо, Коринф цӏыфхэр, нафэу тыкъыжъудэгущыӏагъ, тыгухэри къышъуфызэӏутхыгъ. Тыгухэр къышъуфэдгъэпытагъэп, ау шъо шъугухэр къытфэжъугъэпытагъ. Ащ ипэгъокӏ фэдэу шъори шъугухэр Къытфызэӏушъухых, сабыйхэм сызэрадэгущыӏэрэм фэдэу сыкъыжъудэгущыӏэ. Щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм иунэр тэры. Шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм гъусэ шъуафэхъунэу зыбж шъуадыкӏэмыуцу. Шъыпкъагъэмрэ бзэджагъэмрэ сыдэущтэу гъусэ зэфэхъущтха? Нэфынэмрэ шӏункӏыгъэмрэ сыд фэдэ гъусагъа зэфыряӏэр? Христосрэ Велиаррэ сыд фэдэ зэзэгъыныгъэ азыфагу дэлъына? Шӏошъхъуныгъэ зиӏэмрэ зимыӏэмрэ сыдэущтэу яӏахьэ зэхэлъына? Тхьэм иунэшхорэ тхьэ нэпцӏхэмрэ сыд фэдэ зэзэгъыныгъэ азыфагу дэлъына? Сыда пӏомэ щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм иунэшхор тэры. Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу, Сэ ахэмэ сахэсыщт ыкӏи сахэтыщт, сэ ахэмэ я Тхьэу сыщытыщт, ахэри сэ слъэпкъэу щытыщтых. Арышъ, къеӏо Зиусхьаным, ахэмэ шъуакъыхэкӏи, зы лъэныкъо шъухъу, мыкъабзэм шъунэмыси, ащыгъум сэ шъо шъусштэщт. Сэ ты сыкъышъуфэхъущт, шъори къорэ пхъурэ шъукъысфэхъущт. Лъэкӏыныгъэшхо пстэури зиӏэ Зиусхьаным къеӏо. Яблэнэрэшъхь. Тилъапӏэхэр, а ӏофхэмкӏэ Тхьэм тыкъызэригъэгугъагъэм пае, тпкъыхэмрэ тыгухэмрэ зыгъэушӏоирэ пстэури зыхэтэжъугъэгъэкъэбзыкӏыжьи, Тхьэм ищынагъо тыгухэм арылъэу, тыгухэм якъэбзагъэ зэредгъэкъуным ыуж тижъугъэт. Паул зэрэгушӏорэр. Шъугухэр къытфызэӏушъухых. Зыми тиягъэ едгъэкӏыгъэп, хэти дгъэунэхъугъэп, зыми ишӏуагъэ зэдгъэкӏыгъэп. Шъо шъузгъэмысэнэу арэп ар зыфасӏорэр, сыда пӏомэ ыпэкӏэ къызэрэсӏогъагъэм фэдэу тызэгъусэу тыпсэунэу, тызэгъусэуи тылӏэнэу тыгухэм шъуарылъ. Инэу сыкъышъущэгугъы, боу сызэрэпагэрэр шъоры. Гузэжъогъу пстэуми тахэтми, гушхоныгъэшхорэ гушӏогъошхорэ тиӏэх. Сыда пӏомэ Македоние тыкъызэкӏом, тэ тпкъыхэмкӏэ гупсэфыгъо дгъотыгъэп, лъэныкъо пстэумкӏи гузэжъогъу тыхэтыгъ, зэнэкъокъуныгъэхэми тахэтыгъ, щынагъуи тыгухэм арылъыгъ. Ау Тхьэу зыгу кӏодыгъэхэр зыгъэгушхорэм Тит къызэрэкӏуагъэмкӏэ тигъэгушхуагъ. Ау ар къызэрэкӏуагъэм изакъоу арэп тызгъэгушхуагъэр, шъо Тит зэрэжъугъэгушхуагъэм икъэбари ары. Сышъулъэгъунэу инэу зэрэшӏоигъори, шъузэрэгъырэри, шъукъызэрэсфыгумэкӏырэри къытиӏотэжьыгъ. Арэущтэу ыпэрэм нахьи нахь сыгушӏуагъ. Тхылъэу къышъуфэстхыгъэмкӏэ шъугухэр хэзгъэкӏыгъэми, ащ сыфыкӏэгъожьырэп. Сыкӏэгъожьын слъэкӏыщтыгъ, сыда пӏомэ а тхылъым шъугухэр зэрэхигъэкӏыгъэхэр сэлъэгъу, ау шъугухэр хигъэкӏыгъэхэу зэрэщытыгъэр зы зэман макӏэ ныӏэп. Ау джы сэ сэгушӏо. Сызгъэгушӏорэр шъугухэр зэрэхэкӏыгъэр арэп, шъуигухэкӏымкӏэ шъуипсэкӏодхэм шъузэрафыкӏэгъожьыгъэр ары нахь. Сыда пӏомэ Тхьэр зыфаем тетэу шъугу хэдгъэкӏыгъ. Арэущтэу тиягъэ зи шъодгъэкӏыгъэп. Гухэкӏэу Тхьэр зыфаем тетым шӏугъэу къыхэкӏырэр типсэкӏодхэм тафыкӏэгъожьыныр ары. Типсэкӏодхэм тафыкӏэгъожьыным шӏугъэу къыхэкӏырэри тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьырэр ары. Ащ фэдэ гухэкӏым уфыкӏэгъожьыщтэп, ау мы дунаем игухэкӏ ӏэягъэу къыхэкӏырэр лӏэныгъэр ары. Сыда пӏомэ мы гухэкӏэу Тхьэр зыфаем тетым шъоркӏэ шӏугъэу къыхэкӏыгъэм шъуеплъ. Мы ӏофымкӏэ сыд гузэжъогъушхо шъуиӏэ хъугъа, зыжъугъэхыенэу сыд фэдизэ шъупылъыгъа, мысэми сыд фэдизэ шъуфэгубжыгъа, сыд щынэгъошхо шъугухэм арылъ хъугъа, сыд фэдизэ шъукъысфэягъа, сыд гуетыныгъэшхо шъуиӏэ хъугъа, мыхъун зышӏагъэм ифэшъуашэр ежъугъэпщыныжьыным сыд фэдизэ шъупылъыгъа? Лъэныкъо пстэумкӏи мы ӏофымкӏэ шъузэрэхыер къэжъугъэнэфагъ. Арышъ, сыкъышъуфэтхагъэми, мыхъун зышӏагъэр е мыхъун зэришӏагъэр арэп анахьэу сызэгупшысагъэр, ау тыкъызэрэшъуфэгумэкӏырэр Тхьэм ыпашъхьэ къышъуфэзгъэнэфынэу сыфэягъ. А ӏоф пстэуми тагъэгушхуагъ. Тыгушхоным къыхахъо шъо Тит ыгу зэрэжъугъэпсэфыжьыгъэм пае, ар зэрэгушӏуагъэр зытэлъэгъум тэри гушӏогъошхо тиӏэ хъугъэ. Тит ыпашъхьэ сыкъышъущытхъугъ, шъори сыжъугъэукӏытэжьыгъэп. Ау шъыпкъагъэр зэкӏэ къызэрэшъотӏуагъэм фэдэу, Тит ыпашъхьэ ӏофхэу тыкъызэрэшъущытхъугъэхэри шъыпкъэу къычӏэкӏыжьыгъэх. Шъо зэкӏэ ежьым шъузэредэӏугъэу ыкӏи шъущынэу, шъугухэр кӏэзэзхэу шъузэрэпэгъокӏыгъэр Тит ыгу къызыкӏыжькӏэ, ыгукӏэ лъэшэу къышъуфэраз. Сыд щыщымкӏи сышъущыгугъынэу зэрэслъэкӏырэр сигуапэ. Яинэрэшъхь. Щыкӏагъэ зиӏэ къошхэм ахъщэ афаугъоиныр. Джы, сшыхэр, Македоние хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэм Тхьэм ынэшӏу къызэрищыфагъэр шъодгъэшӏэнэу тыфай. Гузэжъогъу хэтхэу яшъыпкъагъэ инэу гъэунэфыгъэ зэхъум, тхьамыкӏэ дэдэу щытыгъэхэми, ягушӏогъошхокӏэ ямылъку шъхьамысыжьхэу тшыхэм адэӏэпыӏагъэх. Алъэкӏыщтыгъэм фэдиз ыкӏи нахьыби ежьхэр фаехэу зэратыгъэмкӏэ сыряшыхьат. Тигъусэхэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм адэӏэпыӏэнкӏэ фит тшӏынхэу яшъыпкъэу къытэлъэӏугъэх. Тызыщыгугъыгъэм изакъоп къатырэр, ау ыпэрапшӏэу Зиусхьаным ежьхэм зырати, етӏанэ Тхьэр зэрэфаем тетэу тэ зыкъытатыжьыгъ. Арэущтэу Тит ахъщэр шъуугъоин ӏофыр ыублагъэти, мы ӏофышӏур шъуигъэухыжьынэу телъэӏугъ. Шӏошъхъуныгъэмкӏи, гущыӏэнымкӏи, шӏэныгъэмкӏи, гуетыныгъэшхо пстэумкӏи, шӏулъэгъуныгъэу къытфышъуиӏэмкӏи, а ӏоф пстэумкӏэ шъузэрэбаим фэдэу мы ӏофымкӏи шъуимылъку шъушъхьамысыжьэу шъупылъ. Мыр унашъоу сэ къышъуфэсшӏырэп, ау нэмыкӏхэм гуетыныгъэшхоу яӏэм фэзгъадэзэ шӏулъэгъуныгъэу шъуиӏэм ишъыпкъагъэ згъэунэфынэу сыфай. Сыда пӏомэ ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу къызэрэтщифагъэр шъошӏэ. Ар баеу щытыгъэми, тэщ пае тхьамыкӏэ хъугъэ, итхьамыкӏагъэкӏэ бай шъухъуным пае. Ахъщэ шъуугъоин ӏофым сызэрэхаплъэрэр шъосэӏо. Сыда пӏомэ ащ ишӏуагъэ къышъокӏыщт. Блэкӏыгъэ илъэсым къыщыублагъэу мы ӏофыр зэрежъугъэжьагъэм имызакъоу, цӏыфхэу мы ӏофыр апэ дэдэу зышӏэнхэу зыгу хэлъ хъугъэхэр шъоры. Джа ӏофыр шъуухы, шъушӏэнэу шъуишъыпкъэу шъузкӏэхъопсырэр мылъкоу шъуиӏэм ифэшъуашэу жъугъэцэкӏагъэ хъуным пае. Сыда пӏомэ цӏыфыр тэным фэхьазырмэ, иӏэм елъытыгъэу ары нахь, имыӏэм елъытыгъэу арэп Тхьэм а тыныр зэридэрэр. Нэмыкӏ цӏыфхэм псынкӏагъо афэхъоу шъо гузэжъогъу шъухэфэн фаеу арэп зыфасӏорэр, ау шъо шъуитӏум шъузэфэдэу шъузэдэӏэпыӏэн фае. Джырэ уахътэм шъо къышъолыжьыгъэ мылъкумкӏэ ахэмэ ящыкӏагъэр яшъутын фае. Етӏанэ шъо щыкӏагъэ шъуиӏэ хъумэ, ахэмэ къялыжьыгъэ мылъкумкӏэ шъо шъуищыкӏагъэр къышъуатыщт, арэущтэу шъо шъуитӏум шъузэфэдэщт. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, бэ зыугъоигъэм къелыжьыгъэ щыӏагъэп, макӏэ зыугъоигъэми зыфэныкъо иӏагъэп. Титрэ ащ игъогогъухэмрэ. Сэ шъощ пае гумэкӏыныгъэу сиӏэм фэдэ гумэкӏыныгъэ Тхьэм Тит ыгу къызэрэрилъхьагъэм пае щытхъу фэсэшӏы. Тит тызэрелъэӏугъэр ыдагъэ къодыеп, ау ыгу лъэшэу етыгъэу ежьыр фаеу шъуадэжь къэкӏо. Ащ игъусэу къэбарышӏур зэригъэӏурэмкӏэ чылыс зэӏукӏэ пстэури зыщытхъурэ тшы къытэгъакӏо. Ащ нэмыкӏэу Зиусхьаным щытхъу фэтшӏыным паий, гумэкӏыныгъэшхоу къышъуфытиӏэр шъодгъэлъэгъуным паий, мы ӏофэу зишӏуагъэ къакӏорэр тшӏэ зыхъукӏэ, къыдэкӏонэу чылыс зэӏукӏэхэм а тшы къыхахыгъ. Арэущтэу мы тынышхомкӏэ тызэрэзекӏорэ шӏыкӏэм пае цӏыфхэм тызэрагъэмысэщтым зыщытыдзыенэу тыфай. Сыда пӏомэ Зиусхьаным ыдэжькӏи цӏыфмэ адэжькӏи шӏугъэ зэрэтшӏэным тыпылъ. Ащ нэмыкӏэу тшэу зигуетыныгъэшхо бэрэ ыкӏи лъэныкъо ӏаджыкӏэ къытфэзгъэшъыпкъэжьыгъэр адрэхэм ягъусэу къышъуфэтэгъакӏо. Джы инэу къызэрэшъущыгугъырэм пае ыпэрэм нахьи нахь гуетыныгъэшхо иӏэ хъугъэ. Титкӏэ шъукъысэупчӏымэ, ар сигъусэу къышъуфэлажьэ. Мы тшыхэмкӏэ шъукъысэупчӏымэ, ахэр чылыс зэӏукӏэхэм ялӏыкӏохэу Христос щытхъу фэзышӏыхэрэр ары. Арышъ, чылыс зэӏукӏэхэм апашъхьэ шъуишӏулъэгъуныгъи, шъыпкъагъэм тетэу тыкъызэрэшъущытхъугъэри мы тшыхэм къафэжъугъэшъыпкъэжь. Ябгъонэрэшъхь, игуапэу зытырэр ары Тхьэм шӏу ылъэгъурэр. Мы ӏэпыӏэгъоу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм афядгъэхьырэм ехьылӏагъэу къышъуфэстхынэу сищыкӏагъэп, сыда пӏомэ шъуигуетыныгъэшхо сэшӏэ. Шъо Ахае хэкум исхэм блэкӏыгъэ илъэсым щегъэжьагъэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ӏэпыӏэгъу шъуафэхъунэу хьазырэу шъущытэу сӏуи, Македоние хэкум щыщхэм апашъхьэ сыщышъущытхъугъ. Шъуигуетыныгъэшхо ахэмэ анахьыбэри ӏэпыӏэгъу хъунхэу ыгъэгушхуагъ. Ау мы ӏофымкӏэ шъуищытхъоу сшӏыгъэр пкӏэ имыӏэу къычӏэмыкӏыжьыным ыкӏи зэрэсӏуагъэм фэдэу шъухьазырыным пае тшыхэр шъуадэжь къэсэгъакӏох. Сыда пӏомэ Македоние хэкум щыщхэр къызыздакӏохэкӏэ, шъумыхьазырэу къычӏэкӏымэ, тыкъызэрэшъущыгугъыгъэм пае тыукӏытэжьыщт, шъо шъузэрэукӏытэжьыщтыр къэсӏонэу ищыкӏагъэп. Арти, тшыхэр шъуадэжь сапэ итхэу кӏонхэшъ, тыкъызэрэжъугъэгугъэгъэ тыныр ыпэкӏэ къызэрэжъугъэхьазырыным лъыплъэнхэу сялъэӏун фаеу сэлъытэ. Арэущтэу шъуимыгуапэ хъурэ тынэу мыхъоу, шъуигуапэ хъурэ тынэу ар хьазырыщт. Сэ зыфасӏорэр мары, макӏэ зыпхъэрэм макӏэ къыхыжьыщт, бэ зыпхъэрэми бэ къыхыжьыщт. Хэти ыгукӏэ зэрэтыриубытагъэм фэдэу ерэт, гухэкӏ хэмылъэу, емыгъэзыгъэу ерэт, сыда пӏомэ игуапэу зытырэр ары Тхьэм шӏу ылъэгъурэр. Тхьэм гъунэ имыӏэу ынэшӏу инэу къышъущифэн ылъэкӏыщт. Арэущтэу лъэныкъо пстэумкӏи шъуищыкӏагъэр зэкӏэ шъуиӏэ зэпытыщт, сыд щыщрэ ӏоф дэгъум паий къэшъутынэу икъуным нахьи нахьыбэ шъуиӏэщт. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Боу тхьамыкӏэхэм афигощыгъ, ишъыпкъагъэ егъашӏэми щыӏэщт. Зыпхъэрэм чылапхъэ езытырэ Тхьэу хьалыгъуи ышхынэу езытырэм чылапхъэ къышъуитынышъ, ыгъэбэгъощт. Шъуишъыпкъагъэ шӏугъэу къыхэкӏырэри ыгъэбэгъощт. Сыдигъуи тынкӏэ шъуимылъку шъушъхьамысыжьынэу сыдрэмкӏи Тхьэм бай шъуишӏыщт. Арэущтэу тынкӏэ шъуимылъку шъузэрэшъхьамысыжьырэм пае а тыныр тшыхэм заӏэкӏэдгъахьэкӏэ цӏыфыбэмэ Тхьэм ищытхъушхо яжъугъэшӏыщт. ӏэпыӏэгъу шъузэрэхъурэмкӏэ Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ящыкӏагъэмкӏэ ӏэпыӏэгъу шъузэрафэхъурэм имызакъоу, цӏыфыбэми Тхьэм ищытхъушхо инэу яшъогъэшӏы. Арэущтэу тшыхэм ӏэпыӏэгъу шъузэрафэхъурэмкӏэ шъуишъыпкъагъэ къызыжъугъэшъыпкъэжькӏэ, Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏум шыхьат шъузэрэфэхъурэм ыкӏи шъузэредэӏурэм пае, тшыхэм Тхьэм ищытхъу ашӏыщт. Ащ нэмыкӏэуи шъушъхьамысыжьэу шъуимылъку щыщ ахэми нэмыкӏ цӏыфхэми зэряшъутырэм пае, тшыхэм Тхьэм ищытхъу ашӏыщт. Арэущтэу Тхьэм ынэшӏу инэу къызэрэшъущифагъэм пае, гуфэбэныгъэ къышъуфыряӏэу Тхьэм къышъуфелъэӏущтых. Тхьэм итынышхоу къэмыӏошъущт иным пае Тхьэм щытхъу фэтэжъугъэшӏ. Япшӏэнэрэшъхь. Паул апостол тетыгъоу иӏэр. Сэ, Паул зэрэшъуӏорэмкӏэ, шъуапашъхьэ сит зыхъукӏэ, сыщынэу сыщыт, ау сыкъышъупэчыжьэ зыхъукӏэ, сэгушхо. Сэ Христос игушъэбагъэрэ иӏэсагъэрэкӏэ сышъолъэӏу. Мы дунаим ицӏыфхэм афэдэу шъозекӏо аӏоу тызыгъэмысэрэ цӏыфхэм шъуадэжь сыкъызыкӏокӏэ, гушхоныгъэ хэлъэу сапэгъокӏынэу сыгу зэрэхэлъым фэдэу, гушхоныгъэ хэлъэу сыкъышъупэгъокӏынэу щыкӏагъэ щымыӏэнэу сышъолъэӏу. Сыда пӏомэ мы дунаим тытет пэтми, мы дунаим ицӏыфхэм ягухэлъ тыгу хэлъэу тызаорэп. ӏашэхэу тызэрэзаохэрэр мы дунаим иӏашэхэп, Ау бзэджагъэм ипытапӏэхэр зэхакъутэнхэу Тхьэм ыдэжь къикӏырэ кӏуачӏэ ахэлъ. Гупшысэ пхэнджхэри, цӏыфхэм Тхьэр зэрашӏэным пэуцунэу зыкъэзыӏэтырэ пэгэныгъэри зэкӏэ тэгъэкӏодых. Сыд щыщырэ гухэлъи Христос едэӏунэу тэубыты. Шъо шъуидэӏоныгъэ щыкӏагъэ зи имыӏэу, икъугъэу зэрэхъоу, хэтми мыдаӏорэми ифэшъуашэ едгъэпщыныжьынэу тыхьазыр. Шъунэ къыпэкӏафэрэр шъолъэгъу ныӏэп. Шъуащыщэу зыгорэм ыгу Христос илъэу ышӏошъ хъумэ, ащ фэдэ къабзэу Христос тэри тыгухэм зэрарылъым ерэгупшыс. Шъусымыгъэкӏодынэу, ау гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ шъозгъэгъотынэу Зиусхьаным тетыгъоу къыситыгъэм ехьылӏагъэу бащэ сызщытхъужьэу сыублэмэ, сыукӏытэрэп. Ситхылъхэмкӏэ шъузгъэщынэным сыпылъ фэдэу къэлъэгъонэу сыфаеп. Сыда пӏомэ зыгорэм мырэущтэу къеӏо, Итхылъхэмкӏэ пхъашэ ыкӏи лъэш, ау ежьыр лъэкӏыныгъэ зимыӏэ гор, ыӏорэри пхъатэ пахьырэп. Арэущтэу зыӏорэм мыр ерэшӏ, шъуадэжь тыщымыӏэу титхылъхэмкӏэ къатӏорэр шъуадэжь тыкъызыкӏокӏи дгъэцэкӏэщт. Зышъхьэщытхъужьхэрэм запэтшӏыжьынэу е зафэдгъэдэнэу тытегушхорэп. Зым адрэм зызыригъэпшэжькӏи зызыфигъэдэжькӏи зэхэшӏыкӏыныгъэ яӏэп. Гъунэ имыӏэу тызщытхъужьынэу тыфаеп, Тхьэм ӏофэу къытфигъэнэфагъэм игъунапкъэхэми таблэкӏыщтэп. А ӏофым игъунапкъэхэм акӏоцӏ шъо шъуит. Гъунапкъэхэу тиӏэхэм таблэкӏрэп шъуадэжь тыкъэмыкӏогъагъэм фэдэу. Сыда пӏомэ Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур зыгъэӏунхэу апэрэхэу шъуадэжь къэкӏуагъэхэр тэры. Тхьэм ӏофэу къытфигъэнэфагъэм игъунапкъэхэм акӏыбкӏэ адрэ цӏыфхэм ӏофэу ашӏагъэмкӏэ тызщытхъужьрэп, ау шъуишӏошъхъуныгъэ нахь пытэ хъоу ӏофэу шъуадэжь щытшӏагъэм зызэриушъобгъущтым тыщэгугъы. Тхьэм гъунапкъэу къытфигъэнэфагъэхэм атетэу, арэущтэу нэмыкӏ цӏыфым гъунапкъэу иӏэхэм ягъунапӏэ, ӏофэу щишӏагъэмкӏэ тызщымытхъужьэу, шъуакӏыбкӏэ щыӏэ хэкухэми къэбарышӏур ащыдгъэӏущт. Ау зыгорэ зыгорэм щытхъужьмэ, Зиусхьанымрэ Зиусхьаным ышӏагъэмрэ щэрэтхъу. Сыда пӏомэ ышъхьэ щытхъужьрэр арэп Зиусхьаным ыдэрэр, ежь Зиусхьаныр зыщытхъурэр ары нахь. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Паул апостол нэпцӏхэм зэратегущыӏэрэр. Сэ сиделагъэ тӏэкӏу къысфэшъущыӏэгъагъот. Шъо ар къысфэшъущыӏэщт, Тхьэм дэжь къикӏырэ. Шъугъоныгъэмкӏэ шъо сышъуфэшъугъо, сыда пӏомэ шъо пшъэшъэ къабзэм фэдэу лӏы закъоу Христос ыпашъхьэ шъуизгъэхьанышъ, ащ шъудэкӏонэу шъузгъэнэфагъ. Ау блэжъым итхьагъэпцӏыгъэкӏэ бзылъфыгъэу Евэ зыцӏэр зэригъэпцӏагъэм фэдэу, шъори шъушъхьэ зэӏигъахьэзэ шъыпкъагъэу Христос фышъуиӏэм шъуакӏыб фэжъугъэзэнкӏэ сэщынэ. Сыда пӏомэ зыгорэ шъуадэжь къакӏоу, Исус ехьылӏэгъэ къэбарэу тэ шъодгъэӏугъэм нэмыкӏ къэбар ыгъэӏумэ, шъуигуапэу ар фэшъощыӏэ. Е Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу шъугухэм арылъ дгъэхъугъэм нэмыкӏ псэ горэ шъугухэм арылъ ыгъэхъумэ, ари шъуигуапэу фэшъощыӏэ. Е шъушӏошъ хъугъэ къэбарышӏум нэмыкӏ къэбарышӏоу зыфиӏорэр зыгорэм ыгъэӏумэ, ари шъуигуапэу фэшъощыӏэ. Ау а апостол джадэхэу зыфашъуӏохэрэм анахьи зыкӏи сынахь цӏыкӏоу зыслъытэжьырэп. Гущыӏэнкӏэ сымыӏазэми шӏэныгъэм сырыӏаз, шӏэныгъэмкӏэ сызэрэӏазэр сыдигъуи лъэныкъо пстэумкӏи къышъуфэзгъэнэфагъ. Уасэ хэмылъэу Тхьэм дэжь къикӏыгъэ къэбарышӏур къышъозгъэӏузэ, шъузгъэиныным пае зызэрэзгъэцӏыкӏугъэмкӏэ емыкӏу сшӏагъэу хъугъа? Нэмыкӏ чылыс зэӏукӏэхэм уасэ къаӏысхызэ, сышъуфэлэжьэным пае ахэмэ ахъщэ тырязгъэкӏодагъ. Шъуадэжь сызщэӏэм, щыкӏагъэ сиӏагъэми, зыми хьылъэ сыфэхъугъэп. Сыда пӏомэ сшыхэу Македонием къикӏыгъэхэу къэкӏуагъэхэм сищыкӏагъэр рагъэкъугъ. Зыкӏи хьылъэ сызэрэшъуфэмыхъуным сыпылъыгъ ыкӏи сыпылъыщт. Христос ишъыпкъагъэу сыгу илъымкӏэ сэӏо, Ахаие хэкум зэкӏэ исхэм ащыщэу зыми а щытхъоу сиӏэр сӏихын ылъэкӏыщтэп. Сыд пае арэущтэу сызекӏора? Шӏу шъусымылъэгъоу ара? Хьау, шӏу шъузэрэслъэгъурэр Тхьэм ешӏэ. Ау сызэрэзекӏощтыгъэм фэдэу сызекӏо зэпытыщт. Паул зэрэлажьэрэм фэдэ къабзэу тэри тэлажьэ зыӏоу зыщытхъужьхэрэр зыщытхъужьынхэу игъо афизгъэфэнэу сыфаеп. Ащ фэдэ цӏыфхэр апостол нэпцӏых, лэжьэкӏо гъэпцӏакӏох. Христос иапостолхэм афэдэу загъэлъагъо ныӏэп. Ар гъэшӏэгъонэп, ежь шэйтанми нэфынэм имэлэӏич фэдэу нэпцӏкӏэ зегъэлъагъо. Арышъ, шэйтаным фэлажьэхэрэр шъыпкъагъэм фэлажьэхэм афэдэу нэпцӏкӏэ загъэлъагъомэ, ар ӏофышхоп. Ау кӏэухэу афэхъущтыр ӏофэу ашӏэхэрэм яхьылӏагъэу хъущт. Паул апостол зэрэщытыгъэм пае къинэу ыщэчыщтыгъэхэр. Джыри сэӏо, зыми зэхэшӏыкӏ зимыӏэм фэдэу серэмылъыт. Ау арэущтэу сышъолъытэмэ, зэхэшӏыкӏ зимыӏэм шъузэрэпэгъокӏырэм фэдэу шъукъыспэгъокӏ, тӏэкӏу сызщытхъужьын слъэкӏыным пае. Джы сӏорэр Зиусхьаныр арэп къэсэзгъаӏорэр. Арэущтэу сыгушхоу сыщытхъужьымэ, зэхэшӏыкӏ зимыӏэм фэдэу сэгущыӏэ. Мы дунаим ицӏыфхэм яхабзэ фэдэу цӏыфыбэхэр зэрэзыщытхъужьхэрэм пае сэри сызщытхъужьыщт. Шъо шъузэрэӏушым пае зэхэшӏыкӏ зимыӏэхэр шъуигуапэу шъощыӏэх. Зыгорэм шъуигъэпщылӏми, е шъуишхын шъуешхыжьми, е шъуихъункӏэми, е шъуапашъхьэ зыщигъэпагэми, е шъунэпашъо къеоми, ар шъощыӏэ. Сыукӏытэзэ сэӏо, ащ фэдэ ӏофхэр тшӏэнхэу лъэкӏ тиӏагъэп. Цӏыф горэ ӏоф горэмкӏэ зыщытхъужьыным тегушхомэ, сэри а ӏофымкӏэ сызщытхъужьынэу сытегушхо. Зэхэшӏыкӏ зимыӏэм фэдэу сэгущыӏэ. Ахэр джуртха? Сэри сыджурт. Ахэр израил цӏыфха? Сэри сыизраил цӏыф. Ахэр Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщха? Сэри сащыщ. Ахэр Христос фэлажьэха? Ахэмэ анахьи нахьыбэу сыфэлажьэ. Акъыл зимыӏэм фэдэу сэгущыӏэ. Ахэмэ анахьи нахьыбэу сылэжьагъ, нахьыбэуи хьапсэм сычӏэсыгъ, цӏыфхэр нахьыбэуи къамыщкӏэ къысэуагъэх, нахьыбэуи лӏэныгъэм игъунэгъу сыхъугъ. Къамыщ огъу тӏокӏитӏум зы щыкӏэу джуртхэр гъогогъуитфэ къысэуагъэх. Гъогогъуищэ Рим тетыгъо зиӏэхэр бэщкӏэ къысэуагъэх, зы цӏыфхэм саукӏыным пае мыжъокӏэ къысэуагъэх, сызэрытӏысхьэгъэ къухьэхэм ащэу щыр чӏихьагъ, зы чэщрэ зы мафэрэ хыорхэм сахэлъыгъ, гъогуми бэрэ сатетыгъ. Псыхъохэм сызазэпырэкӏым, щынагъо сыхэфагъ, хъункӏакӏохэми сахафэу, слъэпкъ щыщхэми сахэтэу, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми сахэтэу щынагъо сыхэфагъ. Къалэхэми сащыӏэу, шъоф нэкӏхэми сарытэу, хыми сытетэу щынагъо сыхэфагъ, сшы нэпцӏхэми сахэтэу щынагъо сыхэфагъ. Бэрэ сылажьэзэ зызгъэулэугъ, сымычъыеу чэщыби исхыгъ, мэлакӏи псыфалӏи сылӏагъ, бэри шхын сымыгъотэу сыкъэнагъ, чъыӏэми щыгъын икъунэу сщымыгъэу къысакӏугъ. ӏоф пстэуми анэмыкӏэу чылыс зэӏукӏэ пстэуми сафэгумэкӏзэ мафэ къэси сэгузажъо. Хэти гурэ псэрэкӏэ лъэкӏыныгъэ зимыӏэми сэ сыригъус. Псэкӏодым хэт зыӏэпищэми, сыгу машӏом ыстырэм фэдэу мэхъу. Сызщытхъужьын фаемэ, лъэкӏыныгъэ зэрэсимыӏэм пае сызщытхъужьыщт. Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэу мыкӏодыжьын щытхъушхор зием пцӏы зэрэсымыусырэр ешӏэ. Пачъыхьэ Аретэ фэлажьэрэ ӏэшъхьэтетым саригъэубытыным пае, ицӏыфхэм Дамаск къалэм икъэлапчъэхэр аригъэухъумагъэх. Ау къэлэ дэпкъым хэт шъхьаныгъупчъэ горэмкӏэ матэм сисэу синыбджэгъухэм сыкъыратӏупщэхи, ӏэшъхьэтетым сыкъыӏэпыкӏыжьыгъ. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Зиусхьаным Паул ӏофхэу къыригъэлъэгъугъэхэри къыфигъэнэфагъэхэри. Ишӏуагъэ къэмыкӏощтми сызщытхъужьын фае. Зиусхьаным сигъэлъэгъугъэ ӏоф гъэшӏэгъонхэми къысфигъэнэфэгъэ ӏоф гъэшӏэгъонхэми сакъытегущыӏэщт. Христос зыгу илъ горэ сэшӏэ. Илъэс пшӏыкӏуплӏыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, Тхьэм ар ящэнэрэ уашъом дихьыягъ. Пкъы хэлъыгъа, хэмылъыгъа, сэ сшӏэрэп, Тхьэм ар ешӏэ. Тхьэм а лӏыр дихьыий, джэнэтым зэрэригъэхьагъэр сэшӏэ. Пкъы хэлъыгъа, хэмылъыгъа, сэ сшӏэрэп, Тхьэм ар ешӏэ. Къэпӏон умылъэкӏын гущыӏэхэу, цӏыфым къыӏотэжьынхэу зыфимытхэр а лӏым зэхихыгъэх. А лӏым сыщытхъужьынэу сыфай, сэ сшъхьэкӏэ лъэкӏыныгъэ зэрэсимыӏэм нэмыкӏкӏэ сызщытхъужьынэу сыфаеп. Сызщытхъужьынэу сыфэягъэми, зэхэшӏыкӏ зимыӏэм сыфэдэщтыгъэп, сыда пӏомэ шъыпкъагъэр къасӏощтыгъ. Ау зысэщыӏэ, зыгорэм ӏофхэу сшӏэхэрэр зилъэгъухэкӏэ е гущыӏэхэу сэ къасӏохэрэр зэхиххэкӏэ сызэрилъытэрэм нахьи нахьыбэу сымылъытэным пае. Тхьэм къысфигъэнэфэгъэ ӏофышхохэм апае, зысымыгъэиныщэным пае, уз горэу къысхэорэ панэм фэдэр спкъы хэлъ хъугъэ. Ар шэйтаным иӏофтабгэ фэд. Зысымыгъэиныщэным пае лые къысехы. А панэр хихыжьынэу Зиусхьаным гъогогъуищэ селъэӏугъ, ау Зиусхьаным къысиӏуагъ, Сэ сынэшӏу къызэрэпщысфэрэр оркӏэ икъун, сыда пӏомэ о лъэкӏыныгъэ уимыӏэ зыхъукӏэ, силъэкӏыныгъэшхо нахь къэлъагъо. Арэущтэу Христос илъэкӏыныгъэ къысхэлъыным пае, лъэкӏыныгъэ зэрэсимыӏэмкӏэ нахь сигуапэу сызщытхъужьыщт. Арышъ, Христос сызэрэфэлажьэрэм пае, лъэкӏыныгъэ симыӏэми, къысэхъонхэми, къин слъэгъуми, къин сэгъэщэчми, гухэкӏ сиӏэми сэгушӏо. Сыда пӏомэ лъэкӏыныгъэ симыӏэ зыхъукӏэ, нахь лъэш сэхъу. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэу Коринф дэсхэм зэрафэгумэкӏырэр. Зэхэшӏыкӏ зимыӏэм фэдэу сыкъэгущыӏагъ, ау арэущтэу сыкъэгущыӏэнэу шъо сежъугъэзыгъ. Шъо шъукъысщытхъужьын фэягъ, сыда пӏомэ сэ пкӏэ симыӏэми, а апостол джадэхэу зыфашъуӏохэрэм анахьи сэ зыкӏи санахь цӏыкӏоп. Апостолэу сызэрэщытыр къэзгъэшъыпкъэжьырэ ӏофхэу нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэри, лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэри шъуадэжь теубытыныгъэшхокӏэ сэ щысшӏагъэх. Сэ хьылъэ сызэрэшъуфэмыхъугъэм нэмыкӏэу, адрэ чылыс зэӏукӏэхэм сызэрадэзекӏуагъэм нахьи нахь дэеу сыкъыжъудэзекӏуагъа? Хьылъэ сызэрэшъуфэмыхъугъэмкӏэ губгъэн къысфэшъумылъэгъу. Джы ящэнэрэу шъуадэжь сыкъэкӏонэу сыхьазыр, ау хьылъэ сышъуфэхъущтэп, сыда пӏомэ сызыфаер шъуимылъкоп, шъоры нахь. Бынхэм ятэ-янэхэмэ мылъку афаугъоинэу апшъэ илъэп, ау ятэ-янэхэр ары зибынхэм афэзыугъоин фаехэр. Сэ инэу шъо шӏу шъуслъэгъоу, шъо нахь макӏэу шӏу сышъулъэгъужьми, шъо шъупсэхэмэ апае зэкӏэ сиӏэр згъэкӏодынэу, сэ сшъхьэкӏи зызгъэкӏодыжьынэу сигопэщт. Арэущтэуи орэхъу, хьылъэ сышъуфэхъугъэп, ау тхьагъэпцӏыгъэкӏэ сыжъудэзекӏуи, шъусыубытыгъэу шъоӏо. Шъуадэжь сэ къэзгъэкӏогъэ лӏыхэм ащыщэу зыгорэмкӏэ шъуишӏуагъэ къызэзгъэкӏыгъа? Тит шъуадэжь кӏонэу селъэӏугъ, сшыхэм ащыщэуи зы гъусэ фэсшӏыгъ. Тит шъуишӏуагъэ къызэригъэкӏыгъэп, арыба? Зыгу-зыпсэкӏэ тызэкӏоу а зы гъогум тытетыгъэба? Мыщ фэдизэу тызпылъыгъэр шъуапашъхьэ зыщыдгъэхыеныр арэу шъогугъа? Ау Христос тыгухэм арылъэу Тхьэм ыпашъхьэ тыщыгущыӏагъ ыкӏи, силъапӏэхэр, мы ӏоф пстэури зыфатшӏэрэ гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ шъодгъэгъотыныр ары. Сыда пӏомэ шъуадэжь сыкъызыкӏокӏэ сызэрэфаеу шъо шъущымытэу шъузгъотэу, шъори шъузэрэфаеу сэ сыщымытэу сыжъугъотынкӏэ сэщынэ. Зэщыхьаныр, шъугъоныр, губжыныр, зэмызэгъыныр, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэныр, бзэгухьаныр, зышӏошӏыжьыныр, зэхэтхъогъэ ӏофхэр къэхъунхэкӏэ сэщынэ. Шъуадэжь сыкъызыкӏожькӏэ, шъуапашъхьэ Тхьэм аргорэу сыщигъэцӏыкӏунэу сэщынэ. Псэкӏод зышӏэгъэ цӏыфыбэу зигумыкъэбзэным, зизинэшӏэным, зимыхъомышӏэ псэукӏэу зэхэтхэм афыкӏэмыгъожьыгъэхэм сыгу къырагъэонэуи сэщынэ. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэу Коринф дэсхэм аужырэ ӏофхэу агуригъэӏуагъэхэр. Шъуадэжь сыкъызэрэкӏорэр мыр ящэнэрэу мэхъу. Ащыгъум сыдрэ ӏофэу шъуащыщэу зыгорэ зэрэжъугъэмысэрэр, анахь макӏэми шыхьатитӏум е шыхьатищым къаӏорэмкӏэ гъэшъыпкъагъэу хъун фае. Ятӏонэрэу шъуадэжь сызыщэӏэм мыр къышъуфэзгъэпытэгъагъ. Джы шъуадэжь сыщымыӏэу джыри зэ къышъуфэсэгъэпытэ. Ыпэкӏэ псэкӏод зышӏагъэхэмрэ адрэ къэнэгъэ цӏыф пстэумрэ сыкъызыкӏожькӏэ сашъхьасыщтэп. Сыда пӏомэ къасӏохэрэр къысэзыгъаӏорэр зэрэ Христосыр къэзгъэшъыпкъэжьынэу шъуфай. Христос къызжъудэзекӏокӏэ лъэкӏыныгъэ имыӏэу щытэп. Илъэкӏыныгъэшхо шъуадэжь къыщегъэлъагъо. Лъэкӏыныгъэ имыӏэу къащым тыраӏулӏагъэ пэтми, Тхьэм илъэкӏыныгъэкӏэ джыри псэу. Ащ фэдэу Христос тыгухэм арылъэу тэри лъэкӏыныгъэ тимыӏэ пэтми, Тхьэм илъэкӏыныгъэкӏэ тэри Христос тигъусэу тыпсэущт, тышъуфэлэжьэным пае. Шъуишӏошъхъуныгъэ шъыпкъэмэ зэжъугъэшӏэным пае зыжъугъэунэфыжь. Шъо шъушъхьэкӏэ Исус Христос шъугухэм зэрарылъыр шъошӏэба? Армырмэ шъузэрэщытын фаем фэдэу шъущымытэу къычӏэкӏыгъ. Тэ тызэрэщытын фаем фэдэу тыщытэу къызэрэчӏэкӏыгъэр зэрэшъушӏэрэм сицыхьэ телъ. Мыхъо-мышӏагъэ горэ шъумыгъэцэкӏэнэу Тхьэм телъэӏу. Арэущтэу тызыфелъэӏурэр тызэрэщытын фаем фэдэу тыщытэу къычӏэкӏыныр арэп, тэ тызэрэщытын фаем фэдэу тыщымытэу къычӏэкӏми, шъо шӏугъэр жъугъэцэкӏэныр ары нахь. Сыда пӏомэ шъыпкъагъэм тыпэуцоу зи тшӏэн тлъэкӏыщтэп, ау шъыпкъагъэм пае зыгорэ тшӏэн тлъэкӏыщт. Лъэкӏыныгъэ тэ тимыӏэми, шъо лъэкӏыныгъэ шъуиӏэ зыхъукӏэ тэгушӏо. Зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу шъуигъэхъунэу Тхьэм телъэӏу. Шъуадэжь сыщымыӏэу мы ӏофхэр зыфышъуфэстхырэр шъуадэжь сыкъызыкӏокӏэ, Зиусхьаным къыситыгъэ тетыгъомкӏэ пхъашэу сыкъыжъудэзекӏон фаеу мыхъунэу ары. Шъузгъэунэхъунэу арэп, гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ шъозгъэгъотынэу ары нахь, Зиусхьаным а тетыгъор къызфиситыгъэр. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Аужыпкъэм сшыхэр шъотхъэжь, зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу шъухъуным ыуж шъуит. Зысэжъугъэгъэгушху, шъуигупшысакӏэ зы орэхъу, гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу. Етӏанэ Тхьэу шӏулъэгъуныгъэмрэ гупсэфыныгъэмрэ зыдэжь къикӏырэр шъуигъусэщт. Гукъэбзагъэкӏэ ӏаплӏ зэшъущэкӏэу шӏуфэс зэшъухыжь. Тхьэм ицӏыф лъэпӏэ пстэуми шӏуфэс къышъуахыжьы. Ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу щыфэныгъэ, Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ шъо пстэуми шъуерэгъусэх. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Галатие хэкум исхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сыапостол Паул. Апостол сыхъунэу сыкъыхэзыхыгъэхэр цӏыфхэр арэп, цӏыф горэми сыкъигъэкӏуагъэп, сыкъыхэзыхыгъэр Исус Христосрэ ар лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэ Тхьэу Ты лъапӏэмрэ ары. Сэррэ сигъусэ сшы пстэумрэ Галатие хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэм шӏуфэс шъотэхыжьы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Исус Христос ары джырэ дунаем ибзэджагъэ илъэкӏыныгъэ тыӏэкӏихыжьыным пае, ти Тхьэу ыкӏи Тятэ лъапӏэ зэрэфэягъэм тетэу типсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае зыпсэ зытыгъэр. Мыкӏодыжьын щытхъушхор ий. Амин. Нэмыкӏ къэбарышӏу зи щыӏэп. Христос ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ Тхьэу зибынхэм ащыщ шъухъунхэу къышъоджагъэм игъогу шъутекӏэу, ащ фэдэу псынкӏэу нэмыкӏ къэбарышӏоу зыфаӏорэм игъогу шъузэрэтехьагъэр лъэшэу сэгъэшӏагъо. Нэмыкӏ къэбарышӏу зи щыӏэп. Ау цӏыф заулэмэ шъушъхьэхэр зэӏагъахьэ, Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏури зэблахъунэу фаех. Къэбарышӏоу тэ шъодгъэӏугъэм нэмыкӏ къэбарышӏоу зыфиӏорэр къышъозгъэӏурэм тэрми уашъом щыщ мэлэӏичми Тхьэм ынае къыщерэф. Ыпэкӏэ къэтӏогъагъэр джыри къэсэӏожьы. Къэбарышӏоу шъудагъэм нэмыкӏ къэбарышӏоу зыфиӏорэр къышъозыгъэӏурэм Тхьэм ынае къыщерэф. Джы цӏыфхэм сызэрадэным сыпылъа хьауми Тхьэм сызэридэныр ара сызыпылъыр? Хьауми цӏыфхэм агу къызэрэсэӏуныр ара сызыпылъыр? Джырэ нэсы цӏыфхэм агу къызэрэсэӏуным сыпылъыгъэмэ, Христос сыфэлажьэу сыщытыщтыгъэп. Паул апостолэу зэрэхъугъэр. Сшыхэр, сэ шъозгъэӏугъэ къэбарышӏур цӏыфым ыдэжь къызэримыкӏыгъэр шъушӏэнэу сыфай. Зы цӏыф горэм а къэбарышӏур къыӏысхыгъэп, зыми ар сигъэшӏагъэп, ау ежь Исус Христос а къэбарышӏур къысфигъэнэфагъ. Джурт диным сыпылъэу сищыӏакӏэу щытыгъэм икъэбар зэхэшъухыгъэ. Тхьэм ичылыс зэӏукӏэ къин дэдэ езгъэщэчэу згъэкӏодыным ыуж ситыгъ. Слъэпкъ щыщхэу силэгъубэхэм анахьи джурт диным сызэрэпылъыгъэмкӏэ апэ ситыгъ. Тятэжъхэм къытфагъэнэгъэ хабзэхэм сыгу етыгъэу сапылъыгъ. Ау сянэ ышъо сыхэлъэу Тхьэм сыкъыхихыгъ, ынэшӏу щыфэныгъэкӏи ибынхэм ащыщ сыхъунэу къысэджагъ. Етӏанэ ыкъо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур хымэ лъэпкъхэм язгъэӏуным пае, ыкъо сигъэлъэгъунэу Тхьэм игъо зелъытэм, зы цӏыфи упчӏэгъу сшӏыгъэп. Сэ сапэ апостол хъугъэ цӏыфхэу Ерусалим дэсыгъэхэм адэжь сыкӏуагъэп, ау Аравие хэгъэгум сыкӏуи, етӏанэ Дамаск къалэм згъэзэжьыгъэ. Илъэсищ зытешӏэм ыуж тызэрэшӏэнэу Кифэ ыдэжь Ерусалим сыкӏуагъ, ащ дэжьи мэфэ пшӏыкӏутфэ сыщыӏагъ. Зиусхьаным ышы Якъубэ нэмыкӏэу адрэ апостолхэм ащыщэу зи слъэгъугъэп. Тхьэ сэӏо, къышъуфэстхырэмкӏэ пцӏы сыусырэп. Ащ ыужым Сириерэ Киликиерэ зыцӏэ хэкухэм сащыӏагъ. Христос ичылыс зэӏукӏэхэу Иудей хэкум щыӏэхэм сынапэ алъэгъугъэу сашӏэщтыгъэп. Ахэмэ цӏыфхэм мырэущтэу зэраӏорэр зэхахыщтыгъ ныӏэп. Лӏэу ыпэкӏэ къин тэзгъэщэчыгъэу, тишӏошъхъуныгъэ зыгъэкӏодынэу тауж итыгъэм а шӏошъхъуныгъэм икъэбарышӏу джы цӏыфхэм арегъэӏу. Арэущтэу сэщ пае Тхьэм щытхъу фашӏыщтыгъ. Ятӏонэрэшъхь. Адрэ апостолхэм Паул зэрадагъэр. Етӏанэ илъэс пшӏыкӏуплӏ тешӏагъэу Варнавэ сигъусэу Ерусалим сыкӏуагъ, Тити гъусэу зыдэсщагъ. Ерусалим сыкӏон фаеу Тхьэм къызгуригъэӏуагъэти сыкӏуагъ. Къэбарышӏоу хымэ лъэпкъхэм язгъэӏурэр тхьаматэхэм язакъо апашъхьэ ислъхьагъ, ӏофэу сшӏэрэр ыкӏи сшӏагъэр хьаолэу мыхъуным пае. Титэу сигъусагъэр урым лъэпкъым щыщ пэтми, сунэт заригъэшӏынэу рагъэзыгъэп. Сыда пӏомэ къош нэпцӏ заулэхэу тшыхэм закӏэзгъэкӏокӏагъэхэр арэущтэу фэягъэх. Христос Исус тыгухэм зэрарылъым пае, шъхьафитыныгъэу тиӏэм еплъакӏохэу ахэмэ Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ тычӏагъэуцожьыным ыуж итыгъэх. Ау къэбарышӏум ишъыпкъагъэ мыкӏодэу къышъуфэдгъэнэным пае, а цӏыфхэм зыкӏи тафызэкӏэкӏуагъэп ыкӏи тафэӏорышӏагъэп. Тшыхэм тхьаматэу алъытэхэрэм, ахэр тхьаматэхэу щытхэми щымытхэми сизэфэдэ. Тхьэр цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу цӏыф пстэури изэфэдэхэу щытых, ахэмэ къэбарышӏоу сэ згъэӏурэм зи хагъэхъуагъэп. Ау сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм къэбарышӏур аригъэӏунэу Тхьэм Петрэ ыпшъэ къызэрэрилъхьагъэм фэдэу, сунэт амышӏыгъэхэу щытхэм къэбарышӏур язгъэӏунэу Тхьэм спшъэ къызэрэрилъхьагъэр агурыӏуагъ. Сыда пӏомэ Петрэ сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм апостол ӏофэу афишӏэрэмкӏэ къыдэлажьэу щытыгъэ Тхьэр сэри сунэт амышӏыгъэхэу щытхэм апостол ӏофэу афэсшӏэрэмкӏэ къыздэлажьэу щытыгъ. Тшыхэм тхьаматэ пкъэухэу алъытэхэрэ Якъубэ, Кифэ, Иуан Тхьэм ынэшӏу къызэрэсщифагъэр ашӏагъэти, ахэр сэры Варнавэ тызэрэдэлажьэрэм инэшанэ фэдэу тӏэхэр аубытыгъэх. Тэ хымэ лъэпкъхэм адэжь тыкӏон фэягъ, ахэри сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм адэжь кӏонхэ фэягъ. Титхьамыкӏэхэм шъуадэӏэпыӏэнэу зыщышъумыгъэгъупш, аӏозэ, а зы ӏоф закъор ары къызэрэтэлъэӏугъэхэр, а ӏоф дэдэми сишъыпкъэу сыпылъыгъ. Паул Петрэу Кифэкӏэ заджэхэрэм зэрэпэуцугъэр. Кифэ Антиохие къалэм къызэкӏом, ӏоф горэмкӏэ мысэ хъугъэти, ыпашъхьэ сихьи сыпэуцугъ. Сыда пӏомэ Якъубэ ыдэжь лӏы заулэ къимыкӏыхэ рапшӏэу Петрэ мыджуртхэм адашхэщтыгъ. Ау а лӏыхэр къызэкӏохэм сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм ащыщынагъэти, Петрэ зэкӏэкӏожьи мыджуртхэм ыкӏыб афигъэзагъ. Адрэ джуртхэри Петрэ инэпитӏугъэкӏэ гъусэ фэхъугъэх. Варнави ахэмэ янэпитӏугъэкӏэ зыӏэпаригъэщагъ. Къэбарышӏум ишъыпкъагъэ темытхэу зэрэзекӏуагъэхэр зысэлъэгъум, зэкӏэмэ апашъхьэ Петрэ щесӏуагъ: О уджурт пэтми, джурт хабзэхэм уатемытэу, хымэ лъэпкъхэм яхабзэхэм уатетэу опсэу. Арышъ, сыд паекӏэ джурт хабзэкӏэ мыджуртхэр бгъэпсэунхэм упылъа? Адрэ лъэпкъхэм афэдэхэу Джуртхэми Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэмэ, мыкӏодхэу къэнэжьыщтых. Тэ джуртэу тыкъэхъугъ. Хымэхэу псэкӏод зышӏэхэрэм тащыщэп. Ау тэ тыджуртми мыр тэшӏэ: зы цӏыф горэм Тэурат хабзэм итхэр зэригъэцакӏэхэрэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытэщтэп, Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае ары нахь. Арэущтэу тэри Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэ хъугъэ. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏэ зэрэхъугъэм фэшӏкӏэ, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэным пае. Тэурат хабзэм итхэр дгъэцэкӏэным иӏоф ащ хэлъэп, сыда пӏомэ цӏыф горэм Тэурат хабзэм итхэр зэригъэцакӏэхэрэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытэщтэп. Ау Христос тыгухэм зэрарылъым пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тызэрилъытэщтым тыщыгугъэу, псэкӏод зытелъ цӏыфхэу тыщытыгъэмэ, Христос псэкӏод тигъэшӏагъэу хъущтыгъа? Хьау, ар хъухэщтэп. Сыда пӏомэ зэхэскъутагъэр зэхэзгъэуцожьмэ, Тхьэм иунашъохэм сызэрэтекӏыгъэр ащыгъум къэсэгъэшъыпкъэжьы. Тэурат хабзэм иӏоф къысхэмылъыжьэу, Тэурат хабзэм ыдэжькӏэ цӏыф лӏагъэм сыфэд. Ар къызпкъырыкӏыгъэр Тэурат хабзэр ары, Тхьэм сыфэпсэуным пае. Христос сыригъусэу къащым сытыраӏулӏагъэм фэд. Арышъ, арышъ джы псэурэр сэрэп, сыгу илъ Христос ары нахь. Мы дунаим щыӏэныгъэу щысиӏэр Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ сыгу илъэу сиӏ. Ащ шӏу силъэгъуи, ыпсэ сэщ пае ытыгъ. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ сыфэмыеу щытэп, сыда пӏомэ Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэрэ цӏыфым шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъэмэ, ащыгъум Христос хьаолэу лӏагъэу хъущтыгъ. Ящэнэрэшъхь. Тэурат хабзэм игъогу тырыкӏона, хьауми шӏошъхъуныгъэм игъогу тырыкӏона? Шъо зэхэшӏыкӏ зимыӏэ Галатие цӏыфхэр, хэт шъо шъудэзыхьыхырэр? Зэхэгуфыкӏэу къышъотӏотэжьыгъэба Исус Христос къащым зэрэтыраӏулӏагъэр? Мы зы закъор зэжъугъэшӏэнэу сыфай. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм арылъ зэрэхъугъэр Тэурат хабзэм итхэр жъугъэцэкӏэнхэм игъогукӏэ арыгъа, хьауми къэбарышӏоу зэхэшъухыгъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуным игъогукӏэ арыгъа? Ащ фэдизэу зэхэшӏыкӏыныгъэ шъуимыӏэу шъущыта? Къызышъуублагъэм дэжь Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъущыгугъыщтыгъ. Джы зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу шъузэрэхъуным шъо шъукӏуачӏэкӏэ шъунэсынэу шъуфая? Хьаулыеу ащ фэдиз къиныбэ шъущэчыгъа? Хьау, хьаулыеу щытыгъэп, арыба? Тхьэм ежьым Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм къарелъхьэ, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэри шъуадэжь щешӏэх. Арэущтэу зыкӏишӏырэр Тэурат хабзэм итхэр жъугъэцакӏэхэу ара е къэбарышӏоу зэхэшъухыгъэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэр ара? Джащ фэд Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу Ибрахьимэ Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъэти, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу ылъытагъ. Арэущтэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр Ибрахьимэ ибын шъыпкъэхэу зэрэщытхэр зэжъугъашӏэ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэряӏэм пае, ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу Тхьэм зэрилъытэщтхэр. Арэу зыхъукӏэ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Тхьэм мырэущтэу ыӏозэ, Ибрахьимэ къэбарышӏур къызэрэриӏуагъэр, Лъэпкъ пстэуми сынэшӏу щыфэныгъэ анэбгъэсынэу сшӏыщт. Арэущтэу Ибрахьимэу Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм Тхьэм ынэшӏу къызэрэщифагъэм фэдэу, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми ынэшӏу къащифэщт. Тэурат хабзэм итхэр агъэцакӏэхэмэ, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ яӏэу зэрилъытэщтхэм щыгугъырэ пстэуми Тхьэм ынае къащифагъ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Тэурат хабзэм итхылъ ит пстэури сыдигъуи зымыгъэцакӏэрэм Тхьэм ынае къыщефэ. Тэурат хабзэм итхэм ягъэцэкӏэн игъогукӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ зыми шъыпкъагъэ зэримыӏэр нафэ, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэр псэущт. Тэурат хабзэм итхэр бгъэцэкӏэнхэм иӏоф шӏошъхъуныгъэ уиӏэным иӏоф епхыгъэу щытэп, ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэхэрэр ащкӏэ псэущт. Ау тимысагъэ фэшъошэ къиныр Христос зэрэзытырилъхьагъэмкӏэ Тэурат хабзэм тызэригъэмысэрэ ӏофыр тырихыжьи, тшъхьэхэр къыщэфыжьыгъэх, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, хэтми пкъэум кӏэрагъэлӏыхьэрэм Тхьэм ынае къыщефэ. Христос тшъхьэхэр къызфищэфыжьыгъэхэр Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъэгъэ нэшӏу щыфэныгъэр ежь Христос Исус хымэ лъэпкъхэми анигъэсынри, шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае Тхьэм тызэригъэгугъэгъэ Ыпсэ Лъапӏи тыгумэ къарилъхьанри ары. Тэурат хабзэмрэ Тхьэм игъэгугъэныгъэрэ зэфэмыдэхэу зэрэщытхэр. Сшыхэр, мы дунаим иӏофхэм шапхъэ атесэхы. Цӏыфмэ зэдаштагъэ зэзэгъыныгъэр къызагъэшъыпкъэжьы ужым, зыми ар ыгъэкӏодын ылъэкӏыщтэп, зыми ащ хигъэхъони ылъэкӏыщтэп. Ащ фэдэу Тхьэм Ибрахьимэрэ ащ къытехъукӏыщт бынымрэ ӏахьышӏухэмкӏэ къыгъэгугъагъэх. О къыптехъукӏыщт быныр зы нэбгырэ закъо къырагъэкӏэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Ащ къикӏырэр Христос ары, о къыптехъукӏыщт цӏыфхэр ыӏоу бэ къырагъэкӏэу арытэп. Сэ зыфасӏорэр мыры, илъэс шъиплӏырэ щэкӏырэ Тхьэм ежьыррэ Ибрахьимэрэ азыфагу зэзэгъыныгъэ зыделъхьэ ужым къэлъэгъогъэ Тэурат хабзэм а зэзэгъыныгъэр ыгъэкӏодын ылъэкӏыщтэп. Тхьэм ӏэхьышӏоу Ибрахьимэрэ ащ къытехъукӏыщт бынымрэ къызэригъэгугъагъэри ымыгъэхъун ылъэкӏыщтэп. Ау Тхьэм цӏыфхэм ӏэхьышӏур къалъигъэсыныр Тэурат хабзэм итхэм ягъэцэкӏэн епхыгъэу щытмэ, ащыгъум Тхьэм ӏэхьышӏур къызэригъэгугъагъэхэм епхыгъэу щытыжьэп. Ау шъыпкъэу зэрэщытымкӏэ, Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэр ары ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ а ӏэхьышӏур зыкӏылъигъэсыгъэр. Ащыгъум Тэурат хабзэр зыкӏыщыӏэр сыда? Хабзэм текӏыныр зыфэдэр цӏыфмэ агуригъэӏоным пае Тхьэм Тэурат хабзэр къафыригъэхыгъ. Ибрахьимэ къытехъукӏыщт бынэу Тхьэм къызэригъэгугъагъэр къэкӏофэ, Тэурат хабзэм тетыгъо иӏэн фэягъ. Тхьэм Тэурат хабзэр мэлаӏичхэм аӏэкӏилъхьи, ахэми лӏыкӏо горэм ӏэкӏалъхьажьыгъ, Зы нэбгырэ нахь щымыӏэмэ, лӏыкӏо ищыкӏагъэп, ау Тхьэр зы закъу. Пщылӏхэмрэ къохэмрэ. Тэурат хабзэр Тхьэм Ибрахьимэ ӏахьышӏухэу къызэригъэгугъагъэхэм апэуцуа? Хьау, ар хъухэщтэп. Ау цӏыфхэм щыӏэныгъэ яӏэ зыгъэхъун зылъэкӏырэ хабзэ щыӏагъэмэ, а хабзэмкӏэ Тхьэм ыдэжькӏэ цӏыфхэм шъыпкъагъэ яӏэ хъущтыгъ. Ау дунаим ицӏыф пстэури псэкӏодым ыӏэ зэрилъхэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Арэущтэу зыфэхъугъэр Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр Тхьэм ӏахьышӏоу къызэригъэгугъагъэр а цӏыфхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агъотыжьыныр ары. Шӏошъхъуныгъэм игъогу щымыӏэу, Тэурат хабзэм тызыкӏоцӏипхагъэу тиухъумэу тиӏыгъыгъ. Шӏошъхъуныгъэм игъогу къэлъагъофэ. Арэущтэу шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм фэшӏ Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытэным пае, Тэурат хабзэм Исус Христос дэжь тищэнэу пащэ къытфэхъугъ. Ау джы шӏошъхъуныгъэм игъогу къызэлъагъо ужым, Тэурат хабзэм тетыгъо къытфыриӏэжьэп. Сыда пӏомэ Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуиӏэм пае, шъо пстэури Тхьэм шъурибын. Шъо пстэури Христос зыгу илъынэу аумэхъыгъэхэу щытхэм Христос ишэн шъуашэу зэшъущэкӏыгъ. Джуртрэ, урымрэ, пщылӏрэ, шъхьафитрэ, хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ пӏозэ, зэхэбдзынхэу щытыжьэп, сыда пӏомэ Христос Исус шъугухэм зэрарылъым пае шъо зэкӏэ зы шъухъугъ. Христос шъузэрием пае Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм шъуащыщ. Ащыгъум Тхьэм Ибрахьимэрэ ащ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэмрэ ӏахьышӏоу къызэригъэгугъагъэхэр шъори къышъулъысыщт. Яплӏэнэрэшъхь. Сэ зыфасӏорэр мары, къо ятэ имылъку къызӏэкӏэхьащтыр оцӏыкӏуфэ, мылъкур зэкӏэ къыӏэкӏэхьащтми, унэӏутым фэдэу къабзэу щыт. Цӏыфхэу зынаӏэ ащ къытетхэмрэ имылъку зезыхьэхэрэмрэ афэӏорышӏэн фае ятэ гъэнэфэгъэ мафэр къэсыфэ. Джащ фэдэу тэри Тхьэм иӏофхэмкӏэ джыри цӏыкӏоу тызыщэтым, цӏыфхэм мы дунаим ехьылӏагъэу къызэрыкӏо гурыӏоныгъэу яӏэхэм тыряпщылӏыщтыгъ. Ау уахътэр икъугъэ зэхъум, Тхьэм Ыкъо къыгъэкӏуагъ. Ар бзылъфыгъэм къыхэкӏыгъ, Тэурэтым ихабзэ ӏэчӏэгъ чӏэтыгъ. Тхьэм ар къызфигъэкӏуагъэр Ащ Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэтыгъэхэр къычӏихыжьынхэшъ, ашъхьэ ыщэфыжьынэу арыгъэ, Тхьэм тэ зэкӏэри ибын фэдэу тидэным пае. Тхьэм шъузэрибынхэм пае, Ыкъо Ыпсэ Лъапӏэу Авву Тят зыӏоу къаджэрэр Тхьэм шъугумэ къарилъхьагъ. Арышъ, о унэӏутыжьэп, къо ухъугъ нахь. Къо узэрэхъугъэм пае Тхьэм ибынхэм ӏахьышӏоу къалъигъэсырэр ори къыплъигъэсыщт. Паул Галатие цӏыфхэм зэрафэгумэкӏырэр. Пасэм Тхьэр шъумышӏэу зыщэтым, тхьэ зыфаӏохэу, ау шъыпкъэмкӏэ тхьэхэу щымытхэм шъуафэлажьэщтыгъ. Ау джы Тхьэр шъушӏэу хъугъэу, хьауми Тхьэм шъукъишӏагъэу сӏомэ нахьышӏуба, а къызэрыкӏо гурыӏоныгъэхэу, лъэкӏыныгъэ зимыӏэхэу ыкӏи тхьамыкӏэхэмэ зафэжъугъэзэжьынэу шъузкӏыфаер сыда? Джыри зэ ахэмэ пщылӏ шъуафэхъужьынэу ара? Гъэнэфэгъэ мафэр, мазэр, уахътэр, илъэсыр шъогъэлъапӏэх. Сэ сышъогумэкӏы, хьаолыеу шъощ пае сыулэугъэкӏэ сэщынэ. Сышъолъэӏу, сшыхэр, сэщ фэдэу шъухъу, сыда пӏомэ сэри шъощ фэдэу сыхъугъ. Мыхъун зи къышъосшӏагъэп. Апэ дэдэу къэбарышӏур зышъосэгъэӏум сызэрэсымэджагъэр шъошӏэ. Сэ сисымэджэныгъэ къин шъуигъэлъэгъугъэ пэтми, нэмыплъ къысэшъухыгъэп, шъукъысфэмыеуи хъугъэп. Тхьэм имэлэӏичэу сыщытыгъэм фэдэу, Христос Исусэу сыщытыгъэм фэдэу шъукъыспэгъокӏыгъ. Боу шъутхъэжьыщтыгъ. Шъулъэкӏынэу щытыгъэмэ, шъунэхэри къысэшъутынхэу къызэрешъутхъыщтыгъэхэмкӏэ шъуишыхьат сэхъу. Шъыпкъэр къызэрэшъосӏуагъэм пае пыеу сыкъышъуфэхъугъа? А цӏыфхэр шъо къышъогугъух, ау ахэмэ ягухэлъ шӏоп. Тэ шъудбгъодащыным пылъых шъо ахэмэ шъуягугъужьыным пае. Гухэлъыр дэгъумэ, зыр зым егугъуныр сыдигъуи дэгъу, сэ шъуадэжь сыщымыӏэми, джары зытетыр. Сибынхэр, шъощ пае сабый къызфэхъущт бзылъфыгъэу гугъум хэтым сыфэд. Христос шъугухэм арылъ охъуфэ. Джы шъуадэжь сыщыӏагъэмэ, сымакъэ мэкъэ шъабэкӏэ зэблэсхъумэ сшӏоигъуагъ, сыда пӏомэ шъосӏон сшӏэрэп. Хьаджэрэ Сарэрэ. Къысашъуӏу. Шъо цӏыфхэу Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэтынхэу фаехэм, Тэурат хабзэм итхэр зэхэшъушӏыкӏыхэрэба? Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт Ибрахьимэ къуитӏу зэриӏагъэр, зыр иунэӏут бзылъфыгъэмкӏэ, адрэри унэ шъхьагъусэмкӏэ. Унэӏут бзылъфыгъэм ыкъо сабый къызэрэхъурэ шӏыкӏэм фэдэу къэхъугъ, ау ишъхьагъусэ ыкъо Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм тетэу къэхъугъ. А ӏофым зыгъэбылъыгъэ ӏоф горэ къикӏэу хэлъ, сыда пӏомэ а бзылъфыгъитӏур зэзэгъыныгъитӏум фэбгъэдэн плъэкӏыщт. Унэӏут бзылъфыгъэу Хьэджэр Синай къушъхьэм Тхьэм ежьыррэ пегъэмбар Мусэрэ азыфагу щыдилъхьэрэ зэзэгъыныгъэм фэд. А бзылъфыгъэм къыфэхъугъэхэр пщылӏхэу щытыгъэх. Хьэджэр Аравие хэкум щыӏэ Синай къушъхьэм фэбгъэдэн плъэкӏыщт. А бзылъфыгъэр джыри Ерусалим фэд, сыда пӏомэ Ерусалимрэ ащ дэс цӏыфхэмрэ пщылӏыныгъэм хэтых. Ау уашъом щыӏэ Ерусалим шъхьафит, ар тэ зэкӏэми ны фэдэу къытфэхъу, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арыт, Гушӏо, о сабый къызхэмыкӏэу сабый къызфэмыхъугъэ бзылъфыгъ! О сабый гугъуехьыныр зымышӏэрэр мэкъэшхокӏэ гушӏо, сыда пӏомэ лӏы зиӏэм нахьи лӏым ытӏупщыжьыгъэ бзылъфыгъэм сабыеу иӏэхэр нахьыб. Сшыхэр, Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм пае, Исхьакъ Ибрахьимэ ибын зэрэхъугъэм фэдэ къабзэу тэри Тхьэм ибын тыхъугъ. Хьаджэр зыцӏэ бзылъфыгъэ унэӏутымкӏэ Ибрахьимэ къыфэхъугъэгъэ къо, ыкъоу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм тетэу къэхъугъэм а уахътэм къин ригъэщэчыгъ. Джыри ащ фэд. Ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытыр сыда? Мырэущтэу арыт, Мы унэӏут бзылъфыгъэмрэ ащ ыкъорэ ӏугъэкӏыжьых, сыда пӏомэ шъхьэгъусэу шъхьафитэу щытым ыкъо мылъкоу къыфэнэжьырэмкӏэ унэӏут бзылъфыгъэм ыкъо ӏахьэ къылъысыщтэп. Арышъ, сшыхэр, бзылъфыгъэ унэӏутым тырибынэп, шъхьэгъусэу шъхьафитэу щытым тырибын нахь. Ятфэнэрэшъхь. Христос шъхьафитыныгъэ къызэрэтитыгъэр. Арышъ, шъхьафитыныгъэу Христос къышъуитыгъэм пытэу шъутетэу, джыри зэ пщылӏыныгъэм ибжь цӏыфхэм зытряшъумыгъэлъхьажь. Сэ, Паул, шъуасӏорэм шъуедэӏу. Цӏыфхэм сунэт зяжъугъэшӏымэ, Христос ишӏуагъэ къышъокӏыщтэп. Джыри сэ къэсэушыхьаты, хэтми сунэт зязыгъэшӏырэм Тэурэт хабзэм ит пстэури ыгъэцэкӏэн фае. Шъо Тэурэт хабзэм итхэр жъугъэцэкӏэнхэм игъогукӏэ Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ шъуиӏэу шъузэрилъытэщтым ыуж шъуитэу шъущытмэ, Христос шъубгъодэкӏыгъ. Тхьэм ынэшӏуи къышъущимыфэжьэуи хъугъэ. Ау тэ шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тызэрилъытэщтым тыпэплъэ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи арэущтэу зэрэхъущтым тыщегъэгугъы, сыда пӏомэ Христос Исус тыгухэм арылъмэ, сунэт ташӏыгъэу тыщытми тыщымытми арэп ӏофыр зыдэщыӏэр. ӏофыр зыдэщыӏэр тишӏошъхъуныгъэ шӏулъэгъуныгъэ къызэрэхэкӏырэр ары. Гъогу занкӏэм шъутетэу шӏоу шъурыкӏощтыгъ. Шъыпкъагъэм шъуримыгъэдэӏоу хэта пэрыохъу къышъуфэхъугъэр? Арэущтэу шъозыгъэшӏагъэр Тхьэу зибынхэм ащыщ шъухъунэу къышъуаджэрэр арэп. Тэджэпсыр макӏэми, тхьацур зэкӏэ егъэшӏоӏу. Зиусхьаныр тыгухэм зэрарылъым пае, ӏофхэр сэ къызэрэзгурыӏохэрэм фэдэу, шъори къыжъугурыӏонхэм сыщэгугъы. Хэт щыщми шъузыгъэгумэкӏырэм имысагъэ фэшъуашэр ыгъотыжьыщт. Сшыхэр! Цӏыфхэр сунэт ашӏыгъэхэу щытын фаеу джыри ясагъэӏу зэпытми, сэ язгъэӏугъэу аӏозэ, цӏыфхэм пцӏыкӏэ зэраӏорэм фэдэу, сыд пае цӏыфхэм джыри къин сагъэщэчыра? Цӏыфхэр сунэт ашӏыгъэхэу щытын фаеу джыри язгъэӏу зэпытыгъэмэ, ащыгъум Христос къащым зэрэкӏэрылӏахьыгъэм икъэбар цӏыфхэм агу зэмыӏун зи къыхэнэжьыщтыгъэп. Шъузгъэгумэкӏхэрэр ӏуагъэкӏыгъагъэхэмэ. Сшыхэр, шъхьафитыныгъэ шъуиӏэнэу Тхьэр къышъоджагъ. Ау шъуишъхьафитыныгъэ шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсырэр шъушӏэнэу ушъхьагъоу орэмыхъу. Ау шӏулъэгъуныгъэмкӏэ зыр зым ӏофтабгэ фэрэхъу, сыда пӏомэ Тэурат хабзэм ит пстэури мы унэшъо закъом къеубыты. О пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу. Ау шъузэцакъэу ыкӏи шъузэрэшх зэпытмэ, шъузэрэмыгъэкӏодыжьыным шъуфэсакъ. Шӏугъэу Тхьэм Псэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏыхэрэмрэ ӏэягъэу цӏыфым ипсэкӏодышӏэ шэныжъ къыхэкӏхэрэмрэ. Арышъ, къышъосэӏо, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызэрэжъугуригъаӏорэм тетэу шъузекӏу. Ащыгъум шъуипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсырэр жъугъэцэкӏэщтэп. Цӏыфым ипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыфаер Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыфаем пэуцу. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыфаери цӏыфым ипсэкӏодышӏэ шэныжъ зыфаем пэуцужьы. Шъузыфаер шъумыгъэцэкӏэшъунэу ахэр зэпэуцужьых. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызэрэжъугуригъаӏорэм тетэу шъузекӏомэ, Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ шъучӏэтыжьыщтэп. Цӏыфым ипсэкӏодышӏэ шэныжъ ӏэягъэу къыхэкӏыхэрэр нафэх. Мыхэр арых, зинэ шӏэныр, гумыкъэбзагъэр, мыхъомышӏэ псэукӏэр, тхьэ нэпцӏхэр гъэлъэпӏэгъэныр, ушхъухьаныр, зэпыиныр ыкӏи зэщыхьаныр, шъугъоныр, губжыныр, цӏыфым ежь ышъхьэ нэмыкӏ шӏу ымылъэгъуныр, зэмызэгъыныр, куп-купэу зэхэкӏыныр, зэрэуджэгъуныр, цӏыф укӏыныр, утэшъоныр, шъхьарытӏупщэу ешхэ-ешъошхо шӏыныр, ащ фэдэ нэмыкӏ ӏофхэри. Ыпэм къызэрэшъосӏуагъэм фэдэу джыри шъосэӏожьы, ащ фэдэхэр зышӏэхэрэм Тхьэм и Тетыгъошхокӏэ ӏахьэ къалъысыщтэп. Ау шӏугъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏыхэрэр мыхэр арых, шӏулъэгъуныгъэр, гушӏуагъор, гупсэфыныгъэр, щыӏагъэр, шӏугъэр, гукӏэгъуныгъэр, шӏошъхъуныгъэр, гушъэбагъэр, зыщыӏэныгъэр, мы ӏофхэм къапэуцужьырэ хабзэ зи щыӏэп. Христос зыгу илъ цӏыфхэм япсэкӏодышӏэ шэныжъи, шӏу алъэгъугъэ бзэджагъэхэри, яхъопсэныгъэ мыхъунхэри къащым тыраӏулӏагъэхэм фэд. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ арышъ щыӏэныгъэ къытэзытырэр, ащ къызэрэдгуригъаӏорэм тетэу тызекӏон фае. Тызышӏошӏыжьэу, тызэрэгъэгубжэу ыкӏи тызэшъогъоу тыщэрэмыт. Яхэнэрэшъхь, зым ихьылъэ адрэм ерэӏэт. Сшыхэр, зы цӏыф горэм псэкӏод ышӏэмэ, шъо Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъхэм гушъэбагъэкӏэ ар гъогу тэрэзым къытежъугъэхьажь. Ау псэкӏодшӏэным зыдешъумыгъэхьыхыным шъуфэсакъ. Зым ихьылъэ адрэм ерэӏэт. Арэущтэу шъушӏымэ, Христос иунашъо жъугъэцэкӏагъэу мэхъу. Зыгорэ цӏыкӏоу щыт пэтми инэу зелъытэжьмэ, ышъхьэ егъэпцӏэжьы. Хэти ежь иӏоф зытетыр ерэгъэунэфы. А ӏофыр дэгъумэ, нэмыкӏ цӏыфым иӏоф емыплъэу ежь иӏоф зытетым рыпэгэн ылъэкӏыщт, сыда пӏомэ хэти ихьылъэ ежь ыпшъэ илъ. Тхьэм игущыӏэхэр зэзыгъашӏэрэм шӏоу иӏэ пстэуми щыщ езыгъашӏэрэм иӏахьэу рерэт. Зышъумыгъэпцӏэжь, Тхьэм зышъуигъэгъэпцӏэщтэп. Цӏыфым хьасэм зэрэхилъхьэрэм фэдэу къыгъотыжьыщт. Цӏыфэу зипсэкӏодышӏэ шэныжъ ихьасэ хэзылъхьэрэм кӏодыныгъэр къыгъотыжьыщт. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ихьасэ хэзылъхьэрэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къыгъотыжьыщт. Темызэщэу шӏу тшӏэным тыпыжъугъэлъ зэпыт. Темызэщэу тыпылъмэ, игъо къызыскӏэ шӏуагъэ къэдгъотыжьыщт. Арышъ, игъо тыфифэ къэс цӏыф пстэуми шӏу афэтэжъугъашӏ, зэкӏэми апэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм яунагъо щыщхэр ары шӏу зыфэтшӏэн фаехэр. Аужырэ ӏофхэу Паул Галатие цӏыфхэм агуригъаӏохэрэмрэ Тхьэм щытхъу зэрэфишӏырэмрэ. Сэ хьарыфышхохэу сӏэкӏэ къызэрэфэстхыгъэхэм шъуяплъ. Дунаим ицӏыфмэ ящытхъу фэе цӏыфхэр ары сунэт зяжъугъэшӏынэу шъуезыгъэзынхэу пылъхэр. Арэущтэу зыфашӏэрэ закъор Христос икъащ пае ежьхэм къин зэрамыщэчыныр ары. Цӏыфхэу сунэт ашӏыгъэ дэдэхэми Тэурат хабзэм итхэр агъэцакӏэхэрэп, ау сунэт шъуашӏынхэу ыуж итых, сунэт шъузэрашӏыгъэмкӏэ зыщытхъужьынхэм пае. Ау сэ ти Зиусхьанэу Исус Христос икъащ нэмыкӏ сыщытхъужьынэу сыфаеп. Исус къащым зэрэкӏэралӏахьыгъэм пае, мы дунаим иӏофхэм пкӏэ зи ямыӏэжьэу, садэжькӏэ ахэр къащым тыраӏулӏагъэхэм фэд, сэри мы дунаим иӏофхэм адэжькӏэ цӏыфхэм къащым сытыраӏулӏагъэм фэд. Сунэт ташӏыгъэу тыщытми, тыщымытми, арэп ӏофыр зыдэщыӏэр, ӏофыр зыдэщыӏэр икӏэрыкӏэу тыкъалъфыжьыгъэу тыхъуныр ары. Мы унашъом тет цӏыф пстэумрэ Тхьэм иизраил цӏыфхэмрэ Тхьэм гупсэфыныгъэ къарерэт, гукӏэгъуныгъэри къаферэшӏ. Аужыпкъэм зыми серэмыгъэгумэкӏ. Сыда пӏомэ уӏэгъэ тыркъохэр сэ спкъы зыкӏытелъхэр Исус сызэрэфэлажьэрэр ары. Сшыхэр, ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъугухэм къащерэф. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Ефес къалэм дэсхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Тхьэр фэягъэти Исус Христос иапостолэу сыхъугъ. Шъо Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу, Ефес къалэм дэсхэу, Исус Христос зыгу илъхэу ежьым фэшъыпкъэхэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Христос тыгухэм зэрарылъым пае, гурэ псэрэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къызэрэтщифэрэр. Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ щытхъушхор ий. Христос тыгухэм зэрарылъым пае, уашъом епхыгъэу, лъэныкъо пстэумкӏи гурэ псэрэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къытщифагъ. Сыда пӏомэ Тхьэм дунаир къыгъэхъуным ыпэкӏэ Христос тыгухэм зэрарылъымкӏэ ежь ибынхэм ащыщ тыхъунэу тыкъыхихыгъ, тыгухэр къабзэхэу, лажьэ зи тимыӏэу, шӏулъэгъуныгъэ тыгухэм арылъэу ежь ыпашъхьэ тыщыпсэуным пае. Исус Христос ӏофэу ышӏэщтым пае, Тхьэм ежь ибынхэм афэдэу тидэнэу бэшӏагъэу тигъэнэфагъ, игъоу зэрилъытагъэм ыкӏи ыгу хэлъыгъэм тетэу. Арэущтэу зыфишӏагъэр ищытхъушхо тетэу ынэшӏу къызэрэтщифагъэм пае тэ щытхъу фэтшӏэнэу ары. Сыда пӏомэ Тхьэм ежь Ыкъоу шӏу ылъэгъурэм инэу ынэшӏу къытщигъэфагъ. Христос ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ тэ тшъхьэ ыщэфыжьыгъ, типсэкӏодхэри къытфигъэгъугъэх, Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэшхом тетэу. Зэхэшӏыкӏыныгъэ пстэумрэ гурыӏоныгъэ пстэумрэ ягъусэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэшхор къытынигъэсыгъ. Тхьэм игухэлъ шъэфэу Христос ригъэгъэцэкӏэнэу ыухыгъэр игъоу зэрилъытагъэм тетэу къыдгуригъэӏуагъ. Тхьэм игухэлъэу игъо къызыскӏэ ыгъэцэкӏэщтыр уашъохэми чӏылъэми щыӏэр зэкӏэ зы ышӏыхэзэ, Христос итетыгъо ыӏэчӏэгъ чӏигъэуцоныр ары. Христос тыгухэм зэрарылъым пае Тхьэм тэри ӏэхьышӏур къытлъигъэсыгъ. Тхьэм гухэлъэу ыухыгъэм тетэу а ӏэхьышӏур къытлъысынэу бэшӏагъэу тигъэнэфагъ. Ежьыр ары игухэлърэ зыфаемрэ атетэу ӏоф пстэури зыгъэцакӏэрэр. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр тэ апэрэхэу Христос щыгугъыхэу пэплъагъэхэм Тхьэм илъытэныгъэшхо щытхъу фэтшӏэнэу ары. Шъо шъугухэми Христос арылъ хъугъэ. Христос шъугухэм арылъ зыхъугъэр шъыпкъагъэм ехьылӏэгъэ къэбарэу шъумыкӏодэу шъукъэзыгъэнэжьырэ къэбарышӏур зызэхэшъухыгъэр ары. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэхъум, Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу тыкъызэригъэгугъагъэр мыхъурым фэдэу шъугухэм къарилъхьагъ. Тэ Тхьэм ицӏыфхэу щытхэм тшъхьэхэр ыщэфыжьхэфэ, ӏэхьышӏур тэ къызэрэтлъигъэсыщтымкӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тешэсы, Тхьэм илъытэныгъэшхо щытхъу фэтшӏыным пае. Паул Тхьэм зэрелъэӏурэр. Арышъ, Зиусхьанэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэмрэ шӏулъэгъуныгъэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм афышъуиӏэмрэ якъэбар зызэхэсхыгъэм щегъэжьагъэу Тхьэм селъэӏу зыхъукӏэ, шъуигугъу сэшӏы ыкӏи шъощ пае Тхьэм щытхъу фэсэшӏ зэпыт. Ти Зиусхьанэу Исус Христос и Тхьэу щытхъушхо зиӏэ Ты лъапӏэм сызэрелъэӏурэр, шъо ежьыр нахьышӏоу шъушӏэным пае ежь Ыпсэ Лъапӏэу зэхэшӏыкӏыныгъэ тиӏэу зыгъэхъурэри, Тхьэр зыфэдэр къытфэзгъэнафэрэри шъугухэм къарилъхьанэу ары. Шъугухэр къыгъэплъэжьынхэуи Тхьэм селъэӏу. Ащ фэдэу сызфелъэӏурэр гугъапӏэу Тхьэр къызфышъоджагъэр шъушӏэнэу ары, ицӏыф лъапӏэхэм тырягъусэу щытхъушхо зиӏэ ӏахьышхоу къытлъигъэсырэри шъушӏэнэу ары, тэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм тыгухэм арылъэу Тхьэм илъэкӏыныгъэшхоу гъунэ зимыӏэри шъушӏэнэу ары. А лъэкӏыныгъэшхор зыфэдэр лъэкӏыныгъэшхоу Тхьэм Христос лӏахэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьэу ижьабгъукӏэ уашъом зэрэщызыгуигъэтӏысхьагъэр ары. ӏэшъхьэтетхэми, тетыгъо зиӏэ пстэуми, кӏочӏэшхо пстэуми, пащэ пстэуми, мы дунаим имызакъоу къэкӏощт дунаими зигугъу щашӏырэ цӏэ пстэуми Тхьэм Христос апшъэ ышӏыгъ. Тхьэм щыӏэ пстэури Христос ылъэгу чӏэгъ чӏигъэуцуи, зэкӏэми апшъэ щыӏэнэуи, чылыс зэӏукӏэм ышъхьэу щытынэуи ыгъэнэфагъ. Чылыс зэӏукӏэр Христос ыпкъ фэд. Христосэу тыдэкӏи щыӏэ пстэуми щыкӏагъэ зи ямыӏэу, икъугъэу зыгъэхъугъэр икъугъэу чылыс зэӏукӏэм хэлъ. Ятӏонэрэшъхь. Христос тыгухэм арылъ зэрэхъугъэм пае икӏэрыкӏэу тыкъалъфыжьыгъэу тыхъугъ. Шъуибзэджагъэрэ шъуипсэкӏодхэмрэ къахэкӏыкӏэ лӏагъэхэм шъуафэдэу шъущытыгъ. А ӏофхэм ягъогу шъурыкӏощтыгъ, мы дунаим ихэбзэжъ ӏае шъутетэу, жьыбгъэм тетыгъо щызиӏэ ӏэшъхьэтетэу джынапцӏэу Тхьэм емыдэӏухэрэм агухэм арылъыр зэрэфаем тетэу шъузекӏощтыгъ. Тэ пстэури а цӏыфхэм тахэтэу, типсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсыщтыгъэ ӏоф мыхъунхэм атетэу тыпсэущтыгъ. Типсэкӏодышӏэ шэныжърэ тигупшысэхэмрэ зыкӏэхъопсыщтыгъэ ӏофхэр дгъэцакӏэщтыгъэх. Тишэныжъ уеплъымэ, нэмыкӏ цӏыфхэм тафэдэу тэри Тхьэм игубж ыӏэчӏэгъ тычӏэтыгъ. Типсэкӏодхэм къахэкӏыкӏэ лӏагъэхэм тафэдэу тыщытыгъэ пэтми, Тхьэу гукӏэгъуныгъэшхо зиӏэм шӏулъэгъуныгъэшхоу къытфыриӏэм пае Христос тыригъусэу тыкъигъэпсэужьыгъ. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыгъ. Христос тыгухэм зэрарылъым пае, ащ тыригъусэу Тхьэм тыкъигъэтэджыжьыгъ, ащ тыригъусэуи уашъом тӏысыпӏэ къыщытитыгъ. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр Христос Исус шӏугъэу къытфыригъэшӏагъэмкӏэ ежь ынэшӏу щыфэныгъэшхоу гъунэ зимыӏэр къэкӏощт лъэхъанэхэм яцӏыфхэми аригъэлъэгъуныр ары. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ шъумыкӏодэу шъукъигъэнэжьыгъ, шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэм пае. Ар къызпкъырыкӏыгъэр шъорэп, ар Тхьэм итын нахь. Шӏу зэрэтшӏагъэр арэп тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызкӏигъэнэжьыгъэр. Цӏыфыр зыщымытхъужьыным пае Тхьэм а ӏофыр арэущтэу ыгъэпсыгъ. Сыда пӏомэ джы тызэрэщытым фэдэу тызыгъэхъурэр Тхьэр ары. Христос тыгухэм зэрарылъымкӏэ Тхьэм тигъэхъугъ, ӏофышӏухэу Тхьэм къытфигъэпсыгъагъэхэр дгъэцэкӏэнхэм пае. Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зы лъэпкъ зэрэхъухэрэр. Арышъ, шъо хымэ лъэпкъэу къалъфыгъэхэр шъукъэдаӏу. Сунэт ашӏыгъэхэр ӏэкӏэ сунэт ашӏыгъэхэр ары зыфасӏохэрэр, шъо сунэт амышӏыгъэхэкӏэ заджэхэрэм мыр шъугу къэжъугъэкӏыжьын фае, пасэм Христос шъугухэм арымылъэу шъупсэущтыгъ. Израил лъэпкъым шъущымыщэу, Тхьэм а лъэпкъыр къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэм атет зэзэгъыныгъэхэмкӏэ ӏахьэ шъуимыӏэу хымэхэу шъущытыгъ. Гугъапӏэ шъуимыӏэу, Тхьэр шъумышӏэу мы дунаим шъутетыгъ. Ау джы Христос шъугухэм арылъ зэрэхъугъэм пае, шъо, зэгорэм Тхьэм пэчыжьэу щытыгъэхэр, Христос ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ джы Тхьэм пэгъунэгъу шъухъугъ. Сыда пӏомэ ежь Христос ары тызэзгъэшӏужьыгъэр, ежьыр ары итӏур зы зышӏыгъэри, ыпкъыкӏэ ахэмэ азыфагу дэлъыгъэ пыиныгъэм идэпкъ зэхэзыгъэуагъэри. Унашъохэмрэ хабзэхэмрэ зэрыт Тэурат хабзэр лъэныкъокӏэ ригъэзыгъ. Христос арэущтэу зыфишӏыгъэр цӏыфхэр ежьым ешӏужьынхэу ыгъэхъузэ, а лъэпкъитӏур зы лъэпкъыкӏэу ыгъэхъунэу ары. Зэпыиныгъэри къащым щигъэкӏодэу, итӏур зыпкъы хъугъэу Христос къащым зэрэкӏэрылӏахьыгъэмкӏэ ахэр Тхьэм ешӏужьыгъэхэу ыгъэхъунхэу ары. Христос къакӏуи шъо Тхьэм пэчыжьэу щытыгъэ цӏыфхэми, пэгъунэгъоу щытыгъэ цӏыфхэми зэшӏужьыныгъэм икъэбар къышъуфигъэӏугъ. Сыда пӏомэ Христос ӏофэу ышӏагъэм пае, а зы Псэ Лъапӏэр тыгухэм арылъэу, тэ титӏуи Ты лъапӏэм пэгъунэгъу тыхъун тэлъэкӏы.